Pathian nih a umpi. Kan nunnak ah ahohmanh nih ton loin hrial khawh lomi ngaihchiatnak harnak phunphun kan ton tawn. Lungdong vansang in kan ummi lungkuainak mitthli a luang. Caan tampi ahcun nun hi theihthiam a har. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilrit cu a sin ah cu a seinam cu i pei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Kan temtuarmi harnak hna hi chawng khotu kan kawl nain a kan chawng khotu kan hmu kho tawn lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih ka sinah ṭhum u a ti. Dinhnak nan hmu lai, tin bia a kan kam. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhum. A seinam cu i pei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Hohmanh bochan ding an um ti lo zongah bochan awk tlakmi Jesuh Khrih na ngei. An bawm khotu le an dawtu si. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhum. A seinam cu i pei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Kan Bawipa Jesuh le zultu hna khua lam tlawn lio ah khan lam pawng ah hnah lawng hringmi theipi kung kha an hei hmuh. Jesuh nih theipi kung cu a thei kha aa tlai lo ca na thei hohmanh nih in ei pi hna hlah seh a ti. Bawipa. Mitcaw mi nih khua an hmu, ka peimi hna lam an kal, minsen mi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak pan ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. Bawipa na lianngan na ṭhawnnak ka nun ah a um. Leidip in sermi thinlung rili bang na ṭhawnter. Ralhrang phungkip nih ka nun kulh harnak pe hmanhseh, zumhawktlak na si kha keimah ka bochan. Li chungah chikkhat pil hmanh ding ka phang ti lai lo. Na kut nem tein na ka cawi lai ka hngal. Ani khatnak in tuni tiang kei lei ah na ṭang. Teitu nak teitu ka si, bochan tlak Bawipa. Na si ka hngal hnu cun ka phang ti lai lo. Sunparnak tu kan pek, ka nunnak chungah thangṭhat nun cu na khum Zing chun le zan tin kan thangṭhat lai. Satan hlennak nih nitin te ka lem ko hmanhseh, teitu nun sinak ṭhawnnak ka lung chungah a um. Ka nun hun tuanbia chiam seh zah ding a um ti lo. Hmailam chungah tuanbia thar cu na ṭial cang. Ti chungah chikkhat pil hmanh ning ka phang ti lai lo. Na kut nem tein na ka cawi lai ka hngal. Ani khatnak in tuni tiang kei lei ah na ṭang. Teitu nak teitu ka si, bochan tlak Bawipa. Na si ka hngal hnu cun ka phang ti lai lo. Sunparnak tu kan pek, ka nunnak chungah thangṭhat nun cu na khum Zing chun le zan tin kan thangṭhat lai. Ti chungah chikkhat pil hmanh ka phang ti lai lo. Na kut nem tein na ka cawi lai ka hngal. Pangli khatnak in tuni tiang kei lei ah na ṭang. Teitu nak teitu ka si, bochan tlak Bawipa. Na si ka hngal hnu cun ka phang ti lai lo. Sunparnak tu kan pek, ka nunnak chungah thangṭhat nun cu na khum Nihin zong Pathian ni thiang ah hmunkhat te a kan pumh ṭhan caah a kan pumtu Pathian min thangṭhat si ko seh. Rak chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak kan chim. Si ahcun a hmasa ah ramchung in siseh, hika chung, US chung in siseh, mileng kan neih a si si ahcun a kan pumhpimi nan um si ahcun zaangfahnak tein nan umnak rak dir dingah Bawipa min in kan in sawm hna. Eh, ka te hin he kan dihlak kan sapei van biak hna usih. Se kan a lawm taktak. Se Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Indiana police nan rak phanh popo cun kan sin te rak kan pumpi lengmang u law ti kha van in sawm ta hna kan duh fawn. Cun nihin chun Pathian a nungmi Pathian thangṭhat awk i a ra khomi online in a rak i tel khomi chungtel nan dihlak cung zongah lunglawmhnak kan chim ṭhan. I hika i kan van tar lomi tlawmpal te tulio kan dirhmun thawng thanh chih kan duhmi cu tuzing nizan khan thawng nan theih cio lai i tulio kan ram dothlennak ah biapi ngai i an ruahmi Awtu tlang kha tlamtling tein an lak khawh cang tiah thawng kan theih caah kan ralkap hna pechantu an dihlak cung zong kan i lawm i ngaihchiatnak a tongmi chungkhar ralkap vialte hna nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, thla kan in campiak hna ti zong kha van chim kan duh. Update ding tampi um nain a herh si le dangdang ah caan kan tenh te lai. Cun child care kong he pehpar in thawng van thanh chap ta kan duh. Kan fale kha kum li a tling cangmi paohpaoh cu hika lei ah khan chiah ding si lai pre-K tiah child care timi kha min ai thlennak te zong kha thawngthanh kan in duh fawn hna. Kum li tang deuh ngakchia kha cu chiah lo ding si kum kum thum hrawnghrang kha cu chiah lo kha a si ko lai ti zong kha van thanh chih ta kan duh. Nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi Pu Buan Cung le Pi Ngun Sui nih an fale Far Ṭial Hniang kum 16 tlinnak le David Za Cung kum 15 tlih chuahcem lunglawmhnak a kan hlutmi si. Cucun Kai Kai Borku le Ṭa Cung hna nih an pa Pu Nun Hre kum 70 tlin lunglawmhnak caah kan hlutmi pangpar dawh an si. An cungah kan i lawm. Hmaikum chuahcem zong Pathian nih lam an hruai hram hna seh. Rethei in a kan ṭamhpiaktu ṭuanvo neitu nan dihlak cung zong lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chap chih kan duh fawn. Tulio hi kan mino hna minung 31 Europe lei ah thawngṭha chim an kal lio si. A biapi ngaingai anmah nih hika hmun te ah ra in sawmnak zong pastor te sin rak tuah a si caah tuten bantuk i an kalnak hi si. Europe lei mino le US mino hi tlawmte an nun ai dannak a um caah an kal i thazaang an va pek hna ding hi a biapi tuk ti kha a kan chimh lengmang mi le kan ruah lengmang mi le anmah lei sawmnak ruang tuten i an kal hi si. Sia zawn si zong kal kho ti a kan theih. Cun kan sia van siseh sia van biak siseh an va an chim chap ta kan duhmi si. Pathian sinah thla campiak hna usih. Caan sau nawn vum rih ding a si caah khan kan sin dam te le tluang tein an rak kir khawhnak tiang thlacam bawm rih hna usih ti zong kha van in sawm chap hna kan duh. Nihin hi Reverend Thawng Lian kan sinah um kho lo. Alabama i ummi kan member hna sinah a tlawn lio si. Cun hmaizarh August ni thum khi zingka pahra ah tipil innak kan ngei lai. Ṭuanvo neitu Reverend Thawng Lian a si i Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a si ko tiah zumhnak in a cohlangmi dihlak tipil in duhmi paohpaoh min rak i pek dingin amah sinah min rak pek dingin Bawipa min in kan in sawm ṭhan hna. Bible conference kan nei lai. A biapi taktak Bible conference neih ding hi Pathian bia cawn lengmang, Pathian bia lei kan ṭhan lengmang ding hi Khrihfabu a dir chan pakhat zong a si i hi hi caan ṭha taktak kan neihmi si. Ani August ni 33 ni 17 si lai i zan paoh a si lai. Kan cawnpiaktu dingmi hna zong hi hika hin kanmah kan pastor Reverend Van Ṭha Kam Thang le Korea pastor ṭuan cuahmah mi Reverend Dr. Hrang Zel an si. Kan ngaih ngaingai zan lawng a si lai caah khan kan dihlak tein zan a ṭuanmi si lo paohpaoh cu chuah khawh i zuam hna usih law zan a ṭuanmi zong nih kan ṭin hnu ah a thaizing chun ah ti bantukin vai ah live kan thlah ciami te kha zoh khawh rak zuam ding zong kha Bawipa min in kan in sawm fawn na. A caan a herhmi tete paoh cu group mail ah update kan in tuah ṭhan te hna lai. Nizan consultation kan tuah kho sunglawi ngaingai. Hi kan a hlei in sia thleng nih vision kong, mission kong le kan Khrihfabu hi nu kum hra kum cu zat ah hitin si si law ti saduhthahnak tampi kan ruah i kan lawm ngaingai. Consultation hi kan dihlak ten chuak si law ti keimah pumpak zong ka duh ngai. Zeicahtiah cun consultation cu biakhiahnak a si lo caah duhmi paoh chimnak le ceihnak, ruahnak peknak hmun a si caah khan zalong tein ṭhutdir khawh cemnak si meeting bantuk a si lo caah khan tukum chung zong ah tangmi zong tuah ṭhan khawh kan i zuam hna lai i kan dihlak tein kan Khrihfabu kongah mission kan ṭuannak ding kongah biatak tein ceih rih ding kha caan tampi ṭuanvo tampi kan nei rih. Kan dihlak i zuam hna usih. Nan theih bantukin US ram cu chan a kal a rang tuk atu lio lebang cu phone chan a phunphun thil ai thlen tuk caah kan fale kan dawi kho ti hna lo. Hi nu kum zeizat ah dah nu le pa le fale kan hlat chin lengmang la ti kan phang tuk. Cucaah kan hritHruainak a biapi tuk. Hika Khrihfabu a biapi tuk caah kan dihlak tein ṭuanvo kan nei dih hi i bawm hna usih. Pastor le hruaitu lawng rin awk a ṭha lo, kan dihlak chungkhar pumpak cio kan rian a si ti zong kha van langhter chep kan duhmi si. Elementary school ministry le middle school ministry timi CM lei Sunday school lei kha class tu ni ri in phu hnih ah i ṭhen cang timi te kha thawngthanh kan in duh hna. Elementary school kan timi kha KG in tang thum tiang an si i kha kha Reverend Ram Mawng nih a zohkhenh hna lai, a hruai hna lai. Middle school ministry timi ah khan tang li in tang sarih a si i kha kha Saya Zawn Si nih a zohkhenh hna lai timi te kha van chim chih kan duh. Tang li in a cunglei nan fale an si ahcun Saya Zawn Si kha chawnh ding si lai i herhmi um tikah cucun tang thum in a tanglei kong ah khan siamawng kha chawnh ve ding si lai ti zong kha van chim chap kan duh fawn. Tuzan hi OFCM excuse me, tuzan hi OFCM hruainak in thlakhat voikhat sang pumhnak te kha kan nei ṭhan lai i kha zong kha mah le sang le zawl cio ah a si khawh chung in caan pek rak zuam ding in Bawipa min in kan in sawm hna. Cun 1.5 million thawhnak kong he pehpar khan atu tiang a pe cu amah mi pe cangmi nan dihlak cung kan i lawm a pe laimi dihlak cung zong lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A biapi tuk nizan ah kan tangka kengtu hna nih detail deuh tein an van kan piah i thong 40 hrawng thlakhat ah kan bil hi inn kan saknak kan bil men hi kan pek. Cu thong 40 hrawng thlakhat kan pekmi ah khin thong 19 hrawng hrang hi interest a si le zatceu reng lo detail cazin ahcun zatceu reng lo pi khi interest lawng ah kan pek tikah khan a man tuak i a men hi kan pek dih tikah hin cun tingza leng khi interest kan pekmi he cun tingza leng ah pek a hau dingmi kan si caah khan rianrang in pek khawh kan hau. Cucaah a biapi tuk i hite hi thazaang van chuah rih ko hna usih timi te kha kan leiba chamnak hrimhrim a biapi tuk hi ti zong kha van nolh cap ṭhan kan duh fawn. Cun security kan humhimnak a biapit tuk caah zaangfahnak tein khi talei in hmai i security ca i kan chiahmi video kan zohnak te TV le a dangdang vialte khika te kha a kan hngahnak si i khika hmun ah pumh lio ah ahohmanh va kal i biasawng va tlorhpi le capo va seihpi le bia va ruah kha hmang ti lo dingin ṭuanvo neitu hna nih nawlnak an kan tuah caah zei kan ti hnga security kha anmah te lawng um ding salai ti zong kha hika hmun ah van chim chap kan duh fawn. Cun ramleng hartong committee hmang in CEBC Khrihfabu nih rianṭuan cuahmah a si. Pathian nih a kan dawt, a kan zohkhenh i nihin tiang rian tampi kan lim, kan ṭuan cuahmah, kan i din lo. Kei Mizoram ah ralzammi si ah IDP i ṭhu dirmi si ah kan zohkhenh cuahmah hna. Nau neihtermi zong a tam taktak a herh si ahcun kum dih tikah tukum chungah cuzet nau neihnak caah hin CBC nih kan i tel hih ti zong kha kan langhter te lai i cizin detail zong kha kan i thenh ṭhan te hna lai ti zong kha van chim kan duh. Pathian nih thlaw kan chuah khuaruahhar in a ṭhahnem thawhlawm nan pekmi zeitluk in dah a ṭhathnem ti kha van langhter chih ka duh. Khi tikhin mizaw khi an um tikah cun ruah a sur furpi si i mizaw an kar tuk i khi ti bak khin khin khi i zohkhenh khi si ko ram chung ram leng ah sizung um ti lo tikah khi ti khin nurse kan chiahmi hna nih an zohkhenh hna i doctor te nih an zohkhenh hna i kha vialte CI ca kha hika i thawhlawm harsa thawhlawm tete kan thawh nan thawh kan pekmi thawng te na si. Pathian nih thluachuah a pek hi a nunter hi zaanghlei cawi rih ko hna usih law ti zong kha van in sawm chap hna kan duh fawn. Ramleng ah thihlonak kan tong, ngaihchiatnak kan tong. Hika hmun ah kan chungtel a simi Pu Bawi Mang Lian Biakṭha pa i hringtu a nu Pi Ṭuan Kil kum 78 nih Aizawl ralzaam dirhmun in tu lio ah nizan ah khan thawng kan theih mual kan liam tak tiah kan theih. Tuzan 7 ah an inn ah topinak kalei ah kan nei lai. A bik in sang OFCM hruaitu deacon le nubu mission ti bantuk EC upa hna kha zapi a chuah zong chuah i zuam bu ah a hlei in khatel kha cu chuah i zuam hna usih. Address khi khite khi si lai ti zong kha man langhter chih kan duh. Cun hika hmun ah Pu Van Biak Thawng Hniar Chin pa i hringtu a pa Pu Chan Rung kum 76 nih ralzaam dirhmun in Thau khua mual a kan liam tak tiah kan theih. Tantakmi chungkhar nih hna nan ngaihchiatnak kan Khrihfabu nih kan hrawmpi hna, thla kan in campiak hna, Bawipa nih in hnem hram hna seh ti kha kan thawngthanh khawhmi ni hna a si. Nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Caan tlaitu sinah caan kan ap. Hmasa bik ah caan ṭha a kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan zapi tein dir kho ka rel lai i thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan zapi te Bawipa ṭihzah buin dir hna usih. Cathiang kan rel hna lai. Salm fungza le fungthumnak. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Tuchun ah Bawipa nih a fale a kan duhpiakmi thil hi kan hngal kho lo nain fiang tein kan hngalh khawhmi thil pakhat ummi cu hawi hlan ah Pathian he ai tongmi hi ngaihchiatnak a tongmi an si tawn. Ngaihchiatnak kan ton tikah vanchiat ah kan i ruah nain a ngaite kan ti si ahcun hawi hlan ah Pathian he kan i ton rak si. Lungretheimi hi zeitik hmanh ah Pathian he kan i naih bik lio caan a si ti hi kan philh lo ding ah a biapi tuk hoi. Vawlei a si bantukin kan kan phur rih caan um lai, kan temtuar caan um lai, kan lungretheih caan um lai. Kha lio caan kha Pathian he nai naih lio nai naih bik lio caan a si. Pathian na pawng ah um bik lio caan a si. Pathian he nun in bia nan i ruah lio caan a si. Na ngaihchiat lio caan zongah Pathian kha nangmah pawng te um i nangmah chawn ding Pathian ready tein um peng. Cathiang kan zoh tikah ngaihchiam hna nih Pathian an hmuh hmasa i thinlung kekkuai hna nih Pathian an panh tikah Pathian nih a leh tawn hna. Zeizong kan phurrihnak phunphun a um lai i kan thabatnak ai dang cio lai i kan lurtheihnak zong ai dang cio lai. Kan tonmi kip hi Pathian nih amah he i naihniamnak ding caah kan duhpiakmi an si. Bawipa nih na pawng tein an um hnawh i na phurrit chawn an duh i Bawipa nih na nun tharchuah an duh. Bawipa cu na caah nun lamhruaitu a si. Bawipa dawtnak le zeitluk in a kan dawt i zeitluk in dah a kan zaangfah timi kha ruat bu tein kan dihlak tein nun pek in thla kan cam hna lai i kan program Bawipa kut thiang kan chan hna lai. Kan zapi te thla cam hna usih. Hallelujah kan Pathian Bawipa na kan dawt tuk caah hin kan i lawm. A tling lomi kha Bawipa a tling ah na kan canter duh i zeihmanh sullam nei lo i Bawipa a nung tawnmi kha Fapa Jesuh Khrih na kan pehnak thawngin Bawipa na kan cohlan a thianghlim Bawipa na kan cohlan a tling na kan canter caah kan i lawm. Bawipa na min kan thangṭhat. Tuchun caan ah Bawipa na hmaika kan rat tikah tlinlonak phunphun tampi kan ngei cio i harsatnak phunphun kan ngei cio i lurtheihnak phunphun kan ngei cio i kan thilrit hi Bawipa ai khat cio lo nain thilrit he a rami lawngte kan si ko Bawipa. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian zeitik hmanh ah nangmah sinah Bawipa a phurit he a rak ra i an fum hna caah Bawipa tlai tawn tein a um i kan phurit chawn a kan duhzaltu Bawipa na si. Kan ngaihchiat lio Bawipa hnemtu ṭha bik na si. Ngaihchiami hna caah Bawipa zeitik hmanh ah Bawipa nangmah he a kan tonter a kan tonter duhtu cu Bawipa na si caah na min kan thangṭhat. Lungre theimi le Bawipa phurit vialte hna caah kan thilri chawngtu ding ah Bawipa kan pawngte um zaltu le nangmah he Bawipa naihniam te a kan canter zaltu Bawipa na min kan thangṭhat. Tuchun caan ah kan dihlak kan taksa, kan thlarau, kan thinlung nangmah kan herh, nangmah kan sawm. Kan cung na duhnak tlamtling ko seh. Nangmah cun lawmhnak teinak hnangamnak thluachuahnak thar kan tincoter ko. Thlarau lamtang hlathiang Pathian na min kan na min thianghlim kan thangṭhatpi law. Thlarau lamtang hlathiang Pathian kan taksa kan thlarau thinlung kan ruahnak dihlak in nangmah kan biakpi law. Thangṭhatnak vialte na co dih law pumpak pakhat cio kan caah nangmah sinin kan herhmi thlarau thianghlim pawlkomhnak lamhruainak le cawnpiaknak huhphenhnak le thluachuahnak a thar in Bawipa hnangamnak tlamtling he kan pi ṭhan ko sawh tiah thangṭhatnak vialte na kan pek a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla com Bawipa le kan Pathian. Amen. Kut beng khomi pu kan ku kan beng lai i zo tuah nan nung lai timi thla Bawipa kan thangṭhat lai. Vailamtahnak cungah tarmi nan hmuh tikah chikkhat te ah nunnak nan hmu lai. Cu si ca suat i zo dinter tuah u. Vailamtahnak kan tar mi zo tuah. Zo tuah, nan nung lai an ta. bik ah na dawtnak chungah timi hla tin Bawipa thangṭhat dingah kan sawm hna. Dawtmi le nau hna, na unau, na chungkhar, na unau vialte nih misual nu, misual pa tiah an i ti len lio zongah Jesuh nih ka fa kan dawt tuk tiah vailamtahnak i a dawtnak a langhter. Cucaah na sining zoh lo tein Bawipa a dawtnak ruah ṭhan bu tein Bawipa ka sualnak vialte le ka palhnak vialte na ka ngaihchih. Bawipa ṭihnak um lo tein nangmah kan fu tein kan dihlak te Bawipa ṭhatnak kan au la Bawipa na sunglawi tuk hringhran. Hallelujah. Kan sualnak le palhnak vialte cu mi sual thahnak vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun. Bawipa chuan pe hna seh kan dilah kan ṭhu hna lai. Hlasa ding Henry kha cungah rak kai chung ko law. Chawcha thla kan cam lai. Hallelujah lianngannak le sunparnak he khat i dawtnak in nifate kan nih vialte lam a kan hruaitu kan biakmi le kan Pathian nangmah zaangfahnak le lamhruainak le umpinak thawngin nihin a sunglawi tukmi ni thawh ṭhan ni hna zongah Hiti bantukin nangmah thangṭhatnak kan rat tikah nangmah sinin kan hmuh lila mi chaw na hmaika ah kan rak put cang. Pumpak pakhat cio kan lungthin kan i thleh ning ah hin Bawipa nangmah cu zeizongte a kan petu na si zia kha nikhat hnu nikhat fiang tein kan hngalhter chin lengmang law Tuzing, tuchun, atu suimilam caan thengte zongah na hmaika ah na fanu na fapa hna nih nangmah sin i chaw le va kan rak putmi cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, mi sawn in siseh, 1.5 million Bawipa caah siseh, a lamkip in Bawipa na fale nih na hmaika i kan rak chuahpimi hi nangmah nih a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak law Bawipa petu fanu fapa chungkhar pumpak pakhat cio sin zongah na thluachuahnak hi Bawipa le sawmza in karhtir ṭhan ko ti zong a thla kan cam. Kan nunnak ah hin Bawipa nangmah nifate zeizong te kan hmuhmi hi na ta si ti hi fiang tein kan hngalh chin lengmang nakhnga zong thlarau in fim kan chim law na sin i kan in pekmi chaw le va hi Bawipa nangmah nih sunparnak lianngannak na hmuh khawhnak a can khawhnak hnga thaw kan chuahpiak law ruahchannak a ngei ti lomi an um sual ahcun Bawipa cu hna ca zongah ruahchannak ah a can khawh nakhnga thaw kan chuahpiak ko. Nang cu zeizong thil ti khotu na si zia kha fiang tein kan hngalh chin kan hngalhter chin lengmang ko. Kan i lawm tuk. Kan chaw, kan caan, kan nunnak a tangmi vialte na kut thiang ah chaan in lawmhnak he na fa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zing ceu dawh cu ka hmu i zan ka ih lio ah ka vengtu Bawipa na si caah ka lawm. Zan thlapa dawh cu ka hmu i chun nitlak hngilh loin vengtu Bawipa na si caah ka lawm. Bawipa keimah thil ti khawh ruang si lo. Na ṭhatnak thawng lawng in ka dir. Bawipa nangmah thawng lawng a si ko. Bawipa ka nunnak dihlak kan pek, ka ṭhawnnak ka zeizong nih na sunparnak ca siseh. Bawipa nang he cun zeizong a nuam, nang he cun lawmhnak a tling, na ṭangneu lawm ka duh. Thlichia le ti letlak zong na ṭhatnak rel cawk si lo, cucaah lawmhnak hla ka sa. Voi thongkhat tluknak ma pe ni Voi thongkhat le voi khat damtertu Bawi na sinak a langhter. Voi thongkhat kan mertaknak ni voi thongkhat le voi khat ngaithiamtu Bawi na sinak a langhter. Bawipa keimah thil ti kho ruang si lo Na ṭhatnak thawng lawng in ka dir Bawipa nangmah thaw lawng a si ko. Bawipa ka nunnak dihlak kan pek ka ṭhawnnak ah zeizong hi na sunparnak ca si seh. Bawipa nang he cun zeizong a nuam nang he cun lawmhnak a tling na ṭangnem lung um ka duh. Thlichia le ti letlak zong na ṭhatnak rel cawk si lo cucaah lawmhnak hla ka sa. Bawipa ka lunglawmhnak hi hmu le kai tlamtling loin chim khawh a si lo. Bawipa nang he cun zeizong a nuam nang he cun lawmhnak a tling na ṭangnem lung um ka duh. Thlichia le ti letlak zong na ṭhatnak rel cawk si lo cucaah lawmhnak hla ka sa. Voi thongkhat tluknak ma pe ni voi thongkhat le voi khat damtertu Bawi na sinak a langhter. Bawipa sunparnak co ko seh. Caan ṭha kan petu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. PowerPoint an van tuah lio te ah khan a ka siaram lomi te pakhat te van chimh ta ka duhmi cu pulpit cung kan kai tikah Pathian min kan chim tikah khin ralring deuh in kan chim hau. A bianabia ah khin Jesuh Khrih kong kan chim tikah khin Jesuh Khrih fale khi kan si lo. Mah kha oh Jesuh kan cu Jesuh fale kan si te pawl hna kha chim caan khi a caan khi kan ka khan a chuak sual tawn le khana kha zoh a chia ngai. Cucun thla zong kan cam tikah khan a caan ahcun zeilo ah khi a hmasa bik i kan van chimmi banabi ah tuzing ka na thawh ṭhan ni tina kan ti cu mu. A tho ṭhanmi cu Jesuh Khrih si cu. Khakha a tho ṭhanmi first person in kan van chimmi kha Jesuh Khrih a sana tein mah kha a donghnak ah khan cun mah kha Jesuh Khrih lila kha ka pa tiah thlacamtu nih khan kan auh caan khi a um. Le khakha Trinity nih a kalpi ning khi a rak si tawn lo. Cucaah cun hika i a ṭhumi vialte hi nizan tihni ah khamh ai fiangmi kan si lo. A luan ciami kum hra 20 nga kum 20 kum 30 kum 40 hnu liopi caan ah khan khamh ai fiangmi kan si tikah hin Pathian bia kong Pathian sin kong tampi kan theih lo hmanh ah Pa Fapa Thiang Thlarau tel an i ṭhen ning ti kha cu an rian ṭuan ning zong fiang te kan theih lo hmanh ah Pa Fapa Thiang Thlarau tel cu kan theih cu aw. Kha tikah khat ti tel kha cu hi zumhnak lei kar hlangmi kum caan saupi kar hlang cangmi nih cun kan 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 thleidan thiam ve hau cu. Ka kha a caan ahcun kan thei tawn lo le Jesuh Khrih le nak kha ka pa tiah kan au caan khi a tam tuk tikah khin a zei nge nge khi hme kan theology a si timi hi keimah le keimah zong question ka hal lengmang le kan i fian lo taktak ma si maw cuti si lo si le zeilo ah Jesuh Khrih hi Trinity timi kan hmuh ning khi dah a rak i dan ruang a si timi zong kha keimah lam ah question kai tuah tawn le a si khawh chung ahcun kha bantuk a khaw tete kan auhnak tete zong kha a si khawh chung in cam tik zongah ralring tein thlacam khawh zong kha le biachim khawh zong kha van i ralring deuh hna sih timi kha hika hmun ah tlawmpal te ka share te van chim ta ka duh le biaknak bu timi kha kan van peh ṭhan hna lai i tuni hi Adventist timi kong chim ding in timhlamhnak ka van nei i cu Adventist timi cu a tawinak in zapi kan i fiannak ca ding ka van chim ahcun Sabbath kong kha si. Le kan Khrihfabu chungah hin Laitlang lei kan um lio ah khan Sabbath ummi kan um um lo dah ka thei lo a ummi zong kan um kho men le a tam u hi cu zalo ah Mizo kan kan u kan nau hna khi a tam u khi cu Sabbath khi an si le Sabbath zong ah hin study van tuah deuh tikah phun tampi khin an i ṭhen ve le tuni i ka van focus deuh dingmi hi cu 7 day Adventist Church timi kong tu kha focus te khan ka van chim te lai. Le 7 day Baptist Church timi mah hlan te ah hin tu phun thum in van chim ning law a pakhatnak hi 7 day Baptist Church timi hi an um ve. Le annih hi a luanciami zarh hnih lio i ka rak chimmi Baptist an rak i thawk ka te ah khan zeidah CTCC ah khan cun Baptist an rak thawk ka ti ah khan zalo ah tlawmpal an rak kal ah khan Bible ca an rak rel i Sabbath hi ulh ding in Pathian nih a kan fialmi si ko an rak ti i cu Baptist cun an rak chuak an rak chuak i annih tu kha hi zalo ah Sunday kan timi ah Pathian thangṭhat loin niruk ni hin an thangṭhat le atu tiang zong khi an thangṭhat peng ko. Cucu Kawlram lei zong ah khin zalo ah hlathlainak an van tuah tikah Kawlram lei zong khin an um i kanmah Thantlang Hakha zalo Chinpi ni hrawng khin an um lo na tein Rangoon hei ti Mandalay Meihthala hrawng khin mu khim tuk ah khin Seven Day Baptist Church pawl hi an um ve le kan zummi ah khat nih kanmah bantuk tein tipil in zong hi zalo ah hnim khin tipil an ing Bawipa zan zong an hmang kan thangṭhat ning zong ai khat dih na tein an nih tu cu niruk ni ah hin Pathian an bia i takhan a cawlcangmi kha an si le annih hi tluk in milu an tam lo minung a tlawmte khi an si. Cun Seventh Day Adventist SDA timi hi tuni ah hin van chim ka duh i William Miller nih hin amah hi a thawktu si le amah hi Baptist member pakhat a si ve i anmah chan lio hrawng ah hin mah pumpak tein Bible ca kha he tiah study an rak tuah ve. Le hi William Miller hi zei ah dah ani hi Bible ca study a rak tuah khun ti si si ahcun prophecy kan rak ti prophecy timi hmailei kong a ra laimi kong pawl chimchungmi ah khin biatak tein focus in study a rak tuah. Le cu a zohmi pawl cu Daniel hei ti, cucun Zechariah hei ti, cucun Biathlam hei ti te pawl kha biatak tein a zoh i hmailei ah tin a cang lai timi kha a luan ciami caan ah zeitindah a cang timi le cucun hmailei ah zeidah a cang lai timi kha cu Bible ca prophecy an ṭialmi hmang khan zalo ah a rel i khan a chim chung. Le cuacun thongkhat zakua sawmthum thongkhat zariat sawmthum khat ah khin zeidah a chim ti si ahcun thongkhat zariat sawmli thum ah hin Jesuh Khrih a rak ṭum ṭhan lai tiah prophecy a tuah. Prophecy a tuah le cu zong cu Bible ca kha he tiah khan Bible ca zalo ah Pathian nih anih cu Pathian nih a ka chimh ti kha si loin amah nih Bible study a tuahnak hmang khan khan a chimmi si tikah mipi zong nih an van hal tikah khan Bible ca kha ai lak i Bible ca kha he tiah khan a ṭhoh ṭha khan khan a pek hna i cuticun midung tampi zong nih amah cu an zumh ve. I kum caan saupi van kal i cuticun zalo ah rangleng khan takhan zalo ah state dang pakhat le pakhat kha a kal i amah a zultu pawl zong kha an tam i cu lio ah hin thongkhat zariat sawmthum sawmli hrawng ah hin US ram i a ummi minung milu hi 19 million an si. Cu 19 million hrawng ah cun amah hnuzultu hi tingkhat hrawng an si. Minung an tam ngai. Le tingkhat timi cu atu chan a fawimi te lo cu mu. Atu hna cun Facebook a um, social media tampi um caah khan a follow dingmi kha a tam a tampi khi an lo kho. Sihmanhsehlaw ka lio ahcun kha bantuk social media zong kha um lo. He tiah rangleng in kal in Zalwa state dang a va kal i thong khi ti kha mah kha va chim si tikah 19 million chungah mi tingkhat nih amah hnuzulh timi cu a fawi lomi khi si cu atu hmanh ah zalo ah zultu million tingkhat naih timi cu a fawi lomi thil kha a rak si. Le minung tampi nih amah hnu cu an zulh i cu i amah hnu a zulmi hna cu million right tiah auhmi an si. Le thongkhat le zariat le sawmli hrawng sawmli thum hrawng a van phak ah khan cun Jesuh Khrih a ṭum cang lai timi kha he tiah zalo mipi zong nih an zumh i zalo an rian zong an kaltak. Kan phal cem ahcun caan dong cang lai, Jesuh Khrih a ra cang lai hi ti kha mipi nih an zumh ve cang caah khan mipi zong nih an rian ṭuannak rian ṭhaṭha kha an kaltak. An thil ṭhaṭha zong kha a zum lomi pawl kha an ṭhenh hna. Salomo cu angkarang kha nih ai le tlang cungah an kai le Jesuh Khrih a rat lai kha an bawh. Cuticun an hngak. An hngak le sihmanhsehlaw a ni le caan a phak tikah an hngah ko natein Jesuh Khrih cu a rak ṭum ti lo. A rak ṭum ti lo tikah zei si mipi kha an lungdong i takhan zelo ah a cheu nih an kaltak a cheu lo bang cu amah ruangah Christian ai timi zumtu a timi pawl zong kha amah ruangah cun zelo ah Khrihfa zong kha sinak zong kha a hlawtmi zong minung tampi an rak um i a cheu cu amah amah ruangah a biaknak dang zong a dirhmi kha an rak um ve. Cu ahcun amah kha an zumh lo caah an zumh ti lo caah zeidah a cang ti si si ahcun Mirang nih khin cun mah thil a cang dingmi prophecy a tuah i a can lo tikah khan cucu mipi nih khin Greek disappointment tiah a min an auh i cu cu ruangah cun 1860 ah khin Advent Christian Church timi Khrihfabu an dir. Le annih tu hi cu zalo ah anih cu Sunday ah ṭha tein an i pum le minung tampi khi an si lo an si lo tikah khin an konglam khi tampi in zalo ah theih khawh zong si lo i cu tluk in an cawlcangh ning zong khi tluk hin a ṭhawng lem lo le annih cu anmah te khan khan a cawlcang mi kha an si. Le tunai ka van chimmi Seven Day Baptist Church le atu Advent Christian Church timi le atu atu ka van chim dingmi Seven Day Adventist pawl nih an zumhmi tu cu annih tu nih cun kan zumhmi cu ai khat pah dih ngo na tein zalo hi cu annih tu hi cu niruk ni ah hin a hleice in Pathian an bia le hnu khan ka van pial te lai i zalo ah hi kan thih hnu thlarau chim te lai. Le cu tlawmpal ah cun hi Ellen G. Harmon timi nu te hi zalo ah ngakchit lio te ah hin zeidah a cang ti si ahcun amah kha vision pawl kha a hmu. Vision pawl kha a hmu i amah hi Pathian nih a chawnhmi si, amah hi Pathian nih a prophet bantukin a hmanmi si timi kha kha nu te kha a van lar ṭhan. Kha nu te kha a van lar ṭhan tikah kha nu te nih khan zeidah a tuah ti si si ahcun aw zalo William William nih a chimmi Jesuh Khrih a rak ṭum lai a timi kha hi vawlei ah si loin van ah a si ti kha a chim ṭhan. Kha a chim tikah mipi a lung ai letmi a tam u kha ah mah cu a si lai. Bible ca hi ai palh kho lo. Cu cun William William Wright nih a chimmi kha vawlei ah si loin van ah peh a si ko hi ti kha an van hmuh ṭhan tikah amah zelo ah amah William William Wright nih a cawnpiaknak pawl kha an hnu ah khan an van zulh ṭhan. Le zelo hi cu Seven Day Adventist pawl an doctrine zong siseh cucun an structure pawl zong zelo ah a biapi tein an hmanmi cu atu E Ellen G Harmon nih a hmuhmi kan ti lai cu ti siseh a cauk a ṭialmi siseh vision a hmuhmi cuti siseh van in Pathian nih a ka chawnh tiah khati a chimnak bia vialte kha chirchan in cu Seven Day Adventist pawl cu zelo kha an doctrine pawl zong kha ka khan an dirh i an i hruainak zong kha takhan amah zelo chungah hin tampi ai hngat. Le zeitiang dah zeitiang dah a si ti si si ahcun 1846 ah hin Ellen nih hin James White timi hi amah Adventist Adventist thawngṭha chimtu si le amah kha a vat le cu ahcun zeidah si ti cu nikhat cu Pathian nih a ka chawnh ti. Pathian nih a ka chawnh i zumtu vialte nih hin zei bantuk denomination an si zongah zei bantuk biaknak bu an si zongah zumtu vialte nih hin Sabbath hi ulh awk a si. Sabbath ulh lo cu sual a si ti kha Pathian nih a ka chimh ti kha mipi sinah khan a phuan. Le cu hlan te ah amah kha amah cu Pathian prophet si, amah hmang in Pathian nih a kan chawnh ti kha zalo mi tam u nih khan an zumh caah sine le an ti le cu ni thawk cun zei si amah Seven Day Adventist pawl zong hi niruk ni ah Pathian biak hram an i thawk. La Sunday kha Sunday kha cu regular day a si cang i niruk ni tu ah khan annih kha Pathian an bia. Le 1955 ah khin Battle Creek, Michigan ah Seven Day Adventist timi cu an thok i 1960 ah khan mah zalo ah Seven Day Adventist timi cu official tein a min an bunh i 1903 ah khin headquarters kha Battle Creek in Washington DC ah khin an ṭhial. Le amah hi zalo ah Seventh Day Adventist a thawktu ahcun a biapi ngaingaimi pakhat a si i annih hi a ṭhawng zong an ṭhawng, milu zong an tam, cucun hi ram zahnih ram ram vawlei pumpi ram han an kal dih. Zeitindah an tuah ti si khan cun sianginn zong an tuah, cucun university zong an tuah, siizung zong an tuah i tampi cuticun mission rian an ṭuan i le kanmah Laimi chung zong in Sabbath a ummi hna zong hi a taktak ngai ahcun anmah hi an si ko lai. Anmah hi vawlei pumpi kal in zalo mission rianṭuanmi mu thawngṭha chimnak zong in siseh cucun hiti minung nih kan herhmi sizung lei hiti bantuk siangkainak hei ti bantuk pawl zong in rianṭuanmi an si caah hin kanmah Chinmi chung zong in pakhat pahnih te kan Khrihfabu zong in background te ka theihmi hna zalo ah cu hlan ah ani cu Sabbath a si timi zong kha kan theihmi hna kha an um le kha kha zong kha anmah hiti rianṭuannak hmang khan ai thlengmi kha an si ko lai le annih hi an ṭhawng ngaingai. Le zei pawl dah annih nih an zumh ti si cun an zumhnak belte cu Jesuh Khrih hi zalo ah Jude a ngan pakhat a hme pakua chung i Archangel Michael a simi Archangel bantuk ah khin Jesuh Khrih khi an nih cun an hmuh. Cucun Ellen White timi hi Pathian prophet a si caah tiin Bible ca zong hi Genesis in Biathlam tiang an zumh ve ko na tein mah khakha zeilo ah kha Bible ca le hi Ellen White nih cauk a ṭialmi zei zeidah an hman ti si ahcun The Great Controversy timi cauk a ṭialmi kha hmunkhat te an zohṭi i mah mah the Great Controversy timi a ṭialmi hoih in Bible ca zong kha interpret an tuah. Le Ellen White nih a chimmi paoh cu anmah nih khan a tam u cu an zumh. Cucu anih cu Sabbath keeping ti si le Sabbath cu niruk ni ah khan anih cu Pathian a biami an si. Cucun minung hi kan thih hnu ah kan thlarau hi ai hngilh. Kan chiahra thleidannak hi ai hngilh ai hngilh i cu ahcun Jesuh Khrih kha khamh Bawipa a cohlangmi vialte khamh a comi vialte cu Jesuh Khrih a rak ṭum ṭhan tikah zeilo ah Jesuh Khrih nih a pennak chungah a luhpi hna lai i khamh a si lomi vialte cu an thlarau kha hell ram ah thlak si loin an thlarau kha a hrawh a hrawh hna lai ti kha annih nih cun an zumh ning kha si le a zum lotu vialte cu thlarau kha hrawh a si te lai, hell ram ah zungzal in an tla lai lo ti kha annih nih cun an pom ning kha si i cucun zalo ah khin Peter khatnak a ngan pahnih 24 ah kan hmuhmi cu kan kan sual a kan phurhpiaktu cu Jesuh Khrih sana tein annih nih an zumh ning ahcun nikhat khat ahcun Satan nih hin kan sualnak hi amah nih a kan phurhpiak te lai, amah hi scapegoat a si te lai ti kha anmah nih cun takhan an zumh ding kha a si. Le cucun an member hi thongkhat le 2016 tiang ah khin ting 11 an sana tein last update cauk ka van zoh ṭhan tikah ting 17, US hi cu vawlei pumpi si lo mu, USA chung ummi lawng chungah hin ting 17 hrawng an si i a Khrihfabu cun zalo ah Khrihfabu in cun Khrihfabu thong thong sarih le zali hrawng hi an si i annih hi a ṭhawng ngaingaimi an si i an chimmi cu Jesuh Khrih thawngṭha kha si ve ko le kanmah hi kan i dan kan i dannak cu a um tuk lo nain annih cu zeilo ah niruk ni ah hin Pathian a biami an si i kanmah hin kan i lo ding amang caah hin kan fale hna zong khakha zeilo ah ralrin khi rak ralrin ter ngaingai a hau. Khamhnak kan chim hna an ti hna lai le Jesuh Khrih thawngṭha cu an chimh hna lai le mah khakha lunglut lakin an chim khawh hnu hna khan a donghnak khan cu anmah lei ah kha khan an kuih hna lai le an dawh hna lai le anmah lei zong ah khan kan fale pawl zong zalo va luh khawh i va dawh khawh si zong sa khan mah khakha zumtu an si, Khrihfa an si ti tiang lawng kha US ram ah cun a za ti lo. Khakha anmah lei zong khan dawh khawh a si caah khan nu le pa hrimhrim zong zeilo ah nan hawinu ho dah si, na hawinu ho dah si, na hawipa ho dah si tiah kan hal tik hna ah Khrihfa si ko ti lawng kha si lo, zei bantuk Khrihfa dah a si, oneness a si maw, atu bantukin hi Sabbath hna a si maw, Adventist hna a si maw timi pakha ṭha tein hal kha zeilo ah a rak biapi ngai. Cucun macheu kan nu le kan pa cu hika hin zeilo ah Mirang sinah ti ko sih, Mirang sinah kan fale kha a kaltermi nan a kaltermi kan um pah. Kha bantuk i kan kalter tik hna tikah khan zei bantuk setset dah an zumhmi si timi kha mu mah zong kha ṭha tein theih dih hnu lawngah Mirang kan u kan nau hna sinah thlah ding si lai. Micheu cu oh khi Mirang kan Khrihfabu nih Mirang Khrihfabu nih an van don hna le tiah nan ti le zei bantuk dah an zumhnak si, zei bantuk dah an biaknak taktak si, zei bantuk dah an doctrine tak si timi zong kha ṭha tein kan hlathlai ti lo. Kha bantuk i kan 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 i dai kan daithlan sual si sia khan cun a donghnak bik i a mitthli a tla ding a tla dingmi lila cu nu le pa lila kha kan si caah khan hi bantuk tete zong hi US ram ah cun ralrin dingmi tampi a um i timi kha tlawmpal te hika hmun ah hin Seven Day Adventist kong he tlawmpal te ka van chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi za thluachuahnak pek piak ko seh. Sile kan zapi tein dir hna usih. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian. vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thang ṭhat tuah. Thlarau tlaumi sinah tlanhnak kha a pe a sualmi ca tiannak tiva a luanter a khamh ciami vialte kha a kan dawt i kan thlarau a hngalca Bawipa thangṭhat u nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thang ṭhat tuah. Bawipa thangṭhat tuah u kan vansan lio ah a zaangfahnak hi nih khan a kan tlaih cang. Zum le ruahchan in a teimi vialte he dawtnak ram ah tling tein kan i tong lai. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. A pen dinnak kha a A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thang ṭhat tuah. Kan dir lai i Baibal Cathiang kan rel hna lai. Tuchun kan zapi kan rel dingmi cu Lamkaltu dal 16 Relnak paruk in 15 tiang kha si lai. Cun a dih hnuah Bawipa thlacam dang kan peh te hna lai. Kan zapi kan hmuh ahcun rel hna usih. Asia ram chungah Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chim awkah a awnh hna lo caah Frizia le Galatia ram chungah khan khual cu an tlawng. Misia ramri an va phak ah khan Bithinia ram chungah luh an i zal i sihmanhsehlaw Jesuh Thlarau nih khan a onh hna lo. Cucaah Misia ram kha an tan i Troas khua ah khan an vung kal. Cu zan ah cun Paul nih langhnak pakhat a hmuh i cu ah cun mipa pakhat Masidonia mi a simi kha a dir. Macedonia leiah hin ra law rak kan bawm, tiah a ti lengmangmi kha a hmuh. Paul nih hi langhnak a hmuh cangka tein Masidonia lei kal awkah khan kan i tim, zeicahtiah cuka i a ummi hna sin i thawngṭha chim awkah khan Pathian nih a kan auh tiah kan ruah. Troas in kan chuak i ding tein Samothrasia ah khan kan kal i a thaizing ah Neapolis kan phan. Cuka cun ram chungah khan kan lut i Filipi khua kan phan. Filipi khua cu Masidonia ram chung i a um vemi peng pakhat a khualipi a si. Cun Rom mi hna ramthar zong a si fawn. Cu khua ah cun nithum li kan caam. Sabbath ni ah khua chung cun kan chuak i tiva kam ah kan kal. Cuka ah cun Judah mi hna thlacamnak hmun a um lai tiah kan ruah. Kan ṭhu i aa pummi nu kha bia kan ruah hna. Cu hna lak i kan bia a theimi pakhat cu Lydia a si. Amah cu Thuatira khuami a si i maimaw puan a zuarmi a si. Amah cu Pathian a biami nu a si i Paul nih a chimmi bia ngaih awk caah khan Pathian nih a lungthin kha a hun piak. Amah le a innchung i a ummi hna nih khan tipilnak an in. Cun a kan thawh i, Keimah cu Bawipa zumtu taktak ah nan ka ruah a si ahcun ra u law ka inn ah rak ka tlung u, tiah a kan sawm. Bawipa thlam dang kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl ka pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualpalhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih kan zapi thluachuah kan pe ko seh. Thang deuh in kan kut van beng ta rih si law. Kan i lawm. Kan pale cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Kan hlammi tete hna cu an um pah rih i blessing pa te hna an min van chim ahcun te van kan telpi te u law ti zong kha kan van in sawm hna. Nihin chun ah thlacam ding kan dihlak tein kan cam lai i kan ram le kan miphun caah Bawipa kan au rih lai, Bawipa sinah kan ap rih hna lai. Pahnihnak ah kan Khrihfabu caah thla kan cam lai i kan mino hna 31 zong atu hi Denmark ram ah an tlawn lio a si. An caah thla kan campiak hna lai. Kan pastor Reverend Thawng Lian zong Alabama i kan chungtel hna sinah crusade a tuah cuahmah lio a si. A caah thla kan cam rih lai. Reverend Sarah Ngun Doi Fam le chungkhar zong visa an hngah lio a si. Visa interview a rauh hlan ah an tuah khawh nakhnga thla campiak hna usih. Mizaw mifak hna caah thla kan cam rih lai. Ngaihchiatnak a tongmi hna dihlak caah thla kan cam hna lai. A dir kho paoh kan dir lai i thlacamnak kan peh hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah na ngahnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Hallelujah, kan Pathian, na velngeihnak le na zaangfahnak a lianngan caah na min thangṭhat in um ko seh. Nihin chun zongah hin na hmaika kannih Khrihfabu hna zong kan thilrit siseh, kan miphun siseh, kan Khrihfabu siseh, kan zeizong te apnak caanṭha na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Hmasabik ah kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam hram ko. Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan ngaihthiam ca zongah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Thlacam bawmtu Thiang Thlarau kan sawm i Pa lungthin a hngaltu minung kan duhnak kan chim khawh lo tiang zong in a hngal dihtu Thiang Thlarau kan sawm. Nihin ah kan miphun le kan ram caah thla kan cam a si. Nihin ah thisen a luang cuahmahmi kan ram caah kan ṭhu kho lo, kan dai kho lo. Maw kan Pathian, nangmah miphun kan si ve, na kan dawt vemi kan si caah kan thilrit kan sining vialte na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Kan ralkap hna zong teinak na pek cuahmah hna caah kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Nunnak liam in thisen in tuanbia a ṭial cuahmahmi hna an si. Nunnak a liammi hna kan ralkap vialte upatnak sang bik kan pek hna i nangmah na velngeihnak le na zaangfahnak chungah ka Pa, hi an thisen i an ṭialmi tuanbia hi a lak a si nakhnga lo nangmah kut thiang kan ap ṭhan hna a si. Maw kan Pathian, kan ram ah hi bantuk ralhrang kan doh lio ah hin harnak tampi a tlung. Kan mipi hna maw ka pa harnak tangah an hrum an ai i inn le lo hna a rawk viar i hmun tampi ahcun maw kan Pathian khuaruahhar vansannak in kan khah lio a si. Kan philh sawh hlah, kan philh sawh hlah. Na kan philh lo i na kan umpi i na kan zaangfah ca zongah kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, kan Pathian, kan Chin miphun lak zongah remrualnak umnak hnga, kan Kawlram zongah remrualnak umnak hnga, Maw kan Pathian, cuticun uktu ṭha kan hmuh i uknak ṭha zong kan hmuh zau nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Hi American ram kan umnak ca zong ah thla kan cam. Aw thimnak, president thimnak zong tukum ah tuah ding kan si. Nangmah nih a ṭha bik na timi kan thimpiak rih ko tiah thla kan cam a si. CBC USA ram ca zongah thla kan cam i Khrihfabu vialte le pastor hna le hruaitu vialte an dihlak caah thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hi Khrihfabu chungin kan Pathian, kan pastor Van Ṭha Kam Thang le mino 31 hna cu Denmark le Norway an tlawn lio a si. Nangmah nih zohkhenh hna le umpi hna law nangmah in na tinhpiakmi bia le hla he thuam rih ko hna tiah thla kan cam. Taksa thinlung thlarau in nangmah nih thuam rih ko hna. Culawng si rih lo sama hmundoi fam le innchungkhar zong visa interview an hngah lio a si. Kan Pathian ka Pa, hi thil hi nangmah kut ah kan ap ṭhan i maw kan Pathian, a rauh hlan hrimhrim ah interview an luh khawh nakhnga zong thla kan campiak hna. Velngeitu kan Pathian, kan Pastor Reverend Thawng Lian zong tui kan chungtel hna sinah crusade a tuah cuahmah lio a si. A hmurka a lei dang nangmah nih hmang law, umpi law, lamhruai ṭhan rih ko tiah thla kan campiak ṭhan. Velngeitu kan Pathian, nihin ah hin kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar hna an cah thla kan cam. Dawtmi hna, nu le pa hna nih an liamtakmi hna, mitthli he ai ciahmi hna an nunnak nangmah nih hnem rih ko hna tiah thla kan campiak hna. Pumsa dam lonak in maw kan Pathian a zawfakmi hna dihlak ca thla kan campiak hna. Nangmah velngeihnak le zaangfahnak chungah umpi rih hna law, hruai rih ko hna law. Taksa damnak zong pe hna law, thinlung thlarau zongah damnak taktak an hmuh nakhnga an ca thla kan cam. Velngeitu kan Pathian nihin hrimhrim zongah hin kum 70 tlingmi Pu Nun Hre caah a fale hna nih lunglawmhnak hika hin pangpar dawhte an rak phutmi hi kan i lawm tuk. Na fapa zong nangmah nih thluachuah pe chin law kum saupi nundamnak a hmuhnak hnga zong a ca thla kan cam. David zacung le Ṭial Hniang caah an nu le an pa Pu Buan Cung le Pi Ngun Sui nih lunglawmhnak kum 16 le kum 15 an tlinnak an rak langhtermi cung zongah kan i lawm. Na fanu na fapa hna an nunnak zongah nangmah nih thluachuah pe hna law let sawm za in hmang chin lengmang hna law cawisang chin lengmang ko hna tiah thla kan cam. Velngeitu kan Pathian, nihin i na fale hna kan aunak hi maw kan Pathian, nangmah nih kan au thiam lonak tiangin a herh ningin kan cohlan piak law kan au khawhmi chung zongin hin rimhmui thaw bantuk ah nang nih kan cohlan piak law thluachuahnak a thar in kan pek piak ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ṭhu loin Pathian thangṭhatnak hla kan peh lai. Bawi Jesuh biakamnak a ngaite ka zum a zungzal in amah kha ka thangṭhat lai. Amah min lian zungzal seh tiah ka chim lai. A biakamnak kha ka bochan lai. Zum in um ning ka kam Bawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka kham Bawi Pathian biakamnak ka sung. A rawk kho bal lo biakamnak kha ka zum. Tukforhnak a tampi kha ka in nain zungzal nungmi Pathian bia in ka tei lai. Pathian biakamnak chungah ka dir. Zum. sung. Kan Bawi Jesuh na biakamnak kha ka zung. Nangmah dawtnak Khrih in ka ṭem zungzal law nangmah biakamnak cu ka bochan caah Thiang Thlarau he Satan ka tei lai. Zum in um ning ka khambawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka khambawi Pathian biakamnak ka zum. A fek bikmi biakamnak chungah ka dir. Thiang Thlarau aunak kha zungzal ka ngai lai. A khambawi a si Jesuh chungah ka um. Pathian biakamnak kha ka zum cang. Zum in um ning biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka khambawi Pathian biakamnak ka zum. Thlacamnak kan nei ta hna lai. Bawipa kan Pathian, a sunglawi tukmi caan ṭha na kan pek chungah a sunglawi tukmi na thawngṭha i hrawm kho ding na kan zaangfahmi cung kan i lawm Bawipa na min kan thangṭhat. Hi na salpa thleng cungah na sunparnak thar lang seh law a hmurka hmang in Bawipa na biatak cu phuan si ṭhan ko seh. Hallelujah kan Pathian kan dihlak kan herhmi thlarau hnukhlum na biatak cu Bawipa tuzing caan a thar na kan hrawmh ṭhan rih lai cah le kan dihlak kan taksa kan thlarau kan thinlung caah na kan dawtnak thuk chin kau chin le fiang chin hngalhtertu le nangmah thangṭhat na rian thiang ṭuannak caah Bawipa thazaang thar kan phut ṭhan kho te si ko dingin a thar in thlawn ang chuahpiak ṭhan rih lai caah kan lawm Bawipa na min thangṭhat bu in sunpar nak vialte na sin kan pek a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni Bawipa thangṭhat awk a rami vialte live in rak kan hrawmmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thlaw in chuah cio hna seh ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Pahnihnak ah ka lunglawmhnak lunglawmhnak van chim ta kan van duhmi te um. Kan hnulei zarh tiang kha zoh ulaw hika lei PowerPoint le ka lei PowerPoint le LED a hnulei nak mi te kai bet mi te kha nan hmuh lai tiah ka ruah. Khi kan i vei hi kan PowerPoint hi a chung i um mi te khi a tettan a dih kan ti lai cu nazi thong li tiang a daih mi khi si. Kan Khrihfa kan biakinn he kan ruahnak nakin kan hman ngai te hika hi nazi thong li hi cu a theimi nih kan chimh tikah kum sarih kum riat cu kan i za lai tiah an rak ruahmi si. Atu hi kan nih kum li nga ah kan ṭheh kan ṭheh le kha ca khan kan hnulei pawl kha rawknak le hi si ka zong hi a pehnak khi rak ṭhat lo caah ka thlen na ngah lo i sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i kan Khrihfabu ah chawva in thazaang kemkik lo Bawipa sunparnak caah nan cawl cio hna i cu lakah Pu Ram Lian Sang, Sangpui le a naule pawl hi Pathian nih khuaruahhar in thiamnak khi a pek hna i an van i zuam i a dihlak te hin an kan tuahpiak khawh. Anmah au ahcun tam taktak khi a dih ding si natein an kan tuahpiak khawh i kan i lawm tinak kan kun beng hna si lo. Se sunparnak ca nun timi cu kha bantuk ka si ko. Kan thiamnak kan hngalhnak vialte zong kha hi Pathian sunparnak le Bawipa ca ti kan rak hman cio mi te kha sunparnak ca nun kan timi hi a si. Kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. I tuchun ni ah hin i ruah ṭi hna si law tiah ka duhmi cu nun hi Khrih a si ti hi kan tlangtar bantukin i ruah ṭi hna si law ti kha thazaang la ding sawm kan duhmi hna si. Bible ca ka hin nganpi in ka tar i kan dihlak tein hmunkhat te ah kan rel ṭi ta hna lai. Dihlak in rel hna sih. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuni caan ah hin naa hrawnghrang ka hei ruat lengmang sunparnak ca timi le nun hi zeidah a si ti hi ka hei ruat lengmang tawn i a chim zong ka hei chim pah tawn tuni ah chim ṭhan ka duh ko. A hlei khun in thil tampi va ban lem loin olzaang ngai khin Paul nunnak khin nunnak khi cuan tuah si law ti kha sawm kan duhmi hna si. Mithiang Paul cu kan Baibal cauk Biakam Thar ah cun cauk uk 13 bak a ṭialmi pa a si i Paul nunnak khi zoh law a temtuar ning le bang cu Bawi Jesuh Khrih nak nak tisa temtuarnak le bang a temtuar deuh la ti awk a si. Zeicahtiah Paul an hrem ning le an tuk ning le hremnak le fahnak le harnak a ton ning hi vawlei cungah hin Paul tluk in a temtuarmi an um la lo ti awk a si. A nunnak a dih tiang bak a temtuar takmi pa a si. Hremnak le fahnak le harnak vialte ngaihchiatnak vialte a rak temtuarmi pa a si. Cauk zong aa ṭialmi pa, 13 ṭialmi pa a si. I mah hi Paul nih hin atu i ka relmi Filipi cauk khi amah nih cun a hung kan ṭial piakmi a si. Thong a tlak lio ah a ṭialmi a si. Thong a tlak lio hi kum 50 in kum 60 50 nga hrawnghrang si men lai tiah an zumh pah. Paul hi kum 50 le kum 5 hrawng maw 55 hrawng maw cu hrawnghrang a um si lio si dawh si. AD 50 60 Paul hi Jesuh chuah nupi a chuakmi si kaw AD 50 60 kar hrawnghrang ah hin Paul hi Nero chan lio ah hin a thi kaw. Cucaah cun Paul hi kum saupi nung lo susu pong kum hi kum 50 maw kum 60 hrawnghrang hrawng te lawng a nungmi pa a si. A donghnak lei i atu i hihi Filipi thong a tlak hi a nunnak i a thihnak ai ka tuak si ahcun a donghnak lei bantuk ah khin a hong cang pahmi te hi a hong si. Paul hi a hlan ahcun Paul te chungkhur khar hi mirum an si cu. Paul hi a pa chan pakin mirum mi chungkhur khar an si. Paul hi a pa le te chan in Rome citizen sinak a ngei cangmi an si. Paul te chungkhur khar hi milian ngan an si. Ngatlai luklak kan si lo an nih hi. Kan van fian ding ah mu. Paul hi nga ngunkhuai khawl sawsawh men si lo anih cu. Paul cu an background, an family background, an chungkhur khar dirhmun in mirum, milian ngan, tangka nei, anih ti vemi, zoh vemi chungkhur khar an si. Anmah Judah mi mit i zoh le bang ahcun miphun thiang Benjamin phun, miphun sang, Pathian chiti thuhmi, mi ropui, milian ngan chungkhur khar an si. Cucaah cun Paul cu a hung ṭhang i family a hung ṭhang i Judah biaknak zong a hung i zuam ngaingaimi pa a si i Paul cu biaknak caah a nungmi pa a si. A biaknak Judah mi caah biaknak ah milian ngan mi ropui taktak ah a hung i sermi pa a si i Judah mi ah hin a sang bikmi kan ti lai cu a sang bikmi timi a cung i an thimi hna Sanhedrin group pawl an si le minung 70 an si le 70 chungah cun Paul cu ai tel. Cu hmanh ahcun a member sawh lawng sawh an top leader si hoi. Phundang ka chim si ahcun Judah mi vialte a tingting i a ummi vialte hna lak i top leader bak ah khan ai tel. Phundang i kan chim si ahcun kan GS bantuk khan si hnga. An nih lio caah an GS te bantuk a top leader minung ah khin ai telmi pa a si ti kha Paul background kan zoh tikah van langhter ka duh. Catluk i milian ngan pa mi ṭhawngmi pa kha a si. Fimnak hei an no lio ten a kawlmi a si. Fimnak, thiamnak, hngalhnak vialte a kawlmi pa a si. Amah cu a sang taktakmi cawnnak Gamaliel timi cachimtu sayaci pa kuttang a ṭhang i PhD te ko si. Cu bantuk bak i a hmumi pa cawnnak zong a zik a phanmi a si. Rumnak zong a milian ngan a si. Jewish society le Jewish biaknak zong ah an top leader bak ah ai cang ve mi pa a si ti kha Paul tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Milian ngan le miropui mi nih thangṭhat i conglawmhmi pa si zeitluk in dek mu mi van ṭha cio kan si lai nan fanu le nan fapa kha kha nan duh piak cio mi hna si ko cu. Atu ah nan duhmi chim cio law ka fanu hi cathiam mi siseh, mi nih upat mi siseh, kan Khrihfabu nih bochan mi siseh, kan khuami nih bochan mi siseh ti nan thlacamnak viar si ko cu. Kan thlacamnak viar si cu. Cu dirhmun bak ah top leader ah a phanmi pa a si. Asinain a mak tukmi cu Jesuh Khrih he an i ton hnu cun a nun hnawhchanmi vialte ai thleng. Paul nih Jesuh Khrih he an van i ton hnu bak cun a nun hnawhchanmi vialte ai fia ai thleng dih. Biaknak ca men ah a nung ti lo nih cu. Miphun ca sawsawh men tiang lawng a nungmi si ti lo. A Judah miphun ca men tiang a nungmi a si ti lo. Rumnak ca men tiang lawng a nungmi a si ti lo. Zeiti? Fimnak ca men tiang lawng a nungmi si ti lo. Hihi ca hin a nung he. Nunnak hi ka ca hin zeidah a si hnga ti. Nunnak hi kei ka ca cun Jesuh Khrih bak si ko ee. Te Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kei ka nun hnawhchan cu, ka nun chan taktak cu Khrih bak hi a si ko ti hi Paul nunnak ai thlengmi a si ee ti kha tuni caan ah hin pakhatnak bik ah van langhter ta ka duhmi si. Cucaah Paul nunnak kan zoh tuah lai aw. Paul nunnak kan zoh tuah lai. A pakhatnak bik ah kan hmuh khawhmi cu tunai Bible. Kalati kan zoh tikah Kalati a ngan paruk a hme 38 59 i kan zoh tik a si ahcun Jesuh Khrih vawlei thlah a rak si hi. Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rak ṭum hi. Keimah duhnak tuah ding caah ka rak ṭum lo a ti. Vawlei ca i vawlei cung i Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i ka rak chuah le ka rak rat tikah hin keimah duhmi paoh hei ṭuannak, keimah duhmi paoh hei tuahnak, keimah duhmi paoh hei kawl hei hawlnak le keimah duhning, keimah khuasaknak, keimah ruahnak le keimah duhmi tlamtlinnak caah vawlei cung an ka ra lo a ti. Keimah vawlei cung i ka rak rat thamtham cu Pa duhnak tlinter awk ca ka ra ti. Pathian Fapa Jesuh Khrih Trinity sinak i kan chim sian Pathian bak a simi pa vawlei a rak ratnak hmanh hi amah agenda si loin pa agenda in Pathian sunpar lianngannak ca Khrih sunparnak ca Bawipa lianngannak ca hin vawlei cung i thlah ka sinak le ka ratnak le ka nun hnawhchan le ka ṭuan hnawhchan le ka enkawl a donghnak bik ka kawl cu sunparnak ca dawkaw a si cu ti hi Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi bia hika hmun ah Galati chungah kan hmuhmi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Cu ve bantuk thiam, oh, sorry, Johan chungah kan hmuhmi si. Cu bantuk thiamthiam in hika Galati ca cucaah cun hika hmun ah Paul nih Galati sinah a ṭialmi cu cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo atu he. A hlan ahcun keimah kha ka rak nung, ka minung sinah ka rak nung, sihmanhsehlaw atu ahcun keimah ka si ti lo. Nihin i a nungmi cu ka chung i a ummi Khrih kha a si cang ee. Cucaah tu nai Philippi ngan pakhat a me pakul pakhat ah nunnak kan ti lemangmi, life kan ti lemangmi, nunnak kan ti lemangmi hi zeica hmanh ah a si lo. Khrih ca bak i Bawipa ca i rak nun a si ko ti kha Paul nih a fianmi si. Paul hi thil thil dang ca tampi nung lem lo. A nunnak Khrih ca bak ah nung. Khakha u le nau hna tuni caan ah van chim ta ka duh. Sia kannih hi teh atu a ṭhumi vialte i tuak hnik u law i tuak cio hnik a si lo. Nunnak hi Khrih a si na ta kho hnga maw tu ah hin nang teh? John Zathleng ka nunnak cu Khrih a si ko ka ta kho hnga maw? Ti khawh le khawh lo cu si lo atu na nunnak hi van i tuak la na nunnak hi hi bantuk sentence ti si lo nunnak hi Khrih si tiah kan te kho hnga maw u le nau? Kan te kho men lai lo ko u le nau. Nunnak hi phaisa kawl a si ti zongah timi kan um men lai. Nunnak hi rianṭuan a si chakawl a si timi kan um men lai. Nunnak nunnak hi nuam tein nun a si tiah timi kan um men lai. Nunnak hi fimcawn a si ko timi kan um men lai. Nunnak cu min ṭhat lianngan a si ko tiah timi kan um men lai. U le nau hna kan ti ning aa dang cio men lai tiah ka zumh. A ngaingai takte ti lo ahcun minung hi Pathian nih vawlei a kan ser i vawlei a kan nunter i thaw a kan pek i kan nunmi cu zeicah hmanh a si lo. Khrih sunpar le ngannak ca Bawipa sunparnak ca an Bawipa nih a kan sermi kan si ko. Duhnak tlinter awk bak ah pa sunparnak langhter awk ca bak ah vawlei ah a rak ra bak ko. Kum 30 le kum thum a nung le zeidang thil a tuahmi pakhat hmanh um lo. Khrih sunparnak ca bak ah nung i Paul zong a hon i thleng Jesuh Khrih dawtnak a hon theih a hon pianthar hnu te ko si. A hon pianthar hnu cun a vawlei kha ai dang. A world view ka ti lai maw? A khuaruahnak, a lungput ai thleng. Ai thlengmi cu kei cu ka nunnak hi Khrih ca a si ko ee, sunparnak ca Bawipa ca a si ko ee ti kha Paul nih a chimmi a si ti kha langhter ta ka duh. Life timi nunnak kan timi hi an tahnak cu caan hi a si ve. Time timi caan a si. Ka chim lengmang mi kha na nunnak hi kum zeizat dah na nun timi cu kum in kan tah caw. Kum cu thlan tah su, thla cu zarh in zarh cu ni in ni cu suimilam in suimilam cu second minute in tin tah a si. Nunnak kan timi hi second pakhat nih ai thok. Cucaah cun na caan hi Khrih caah na hmang maw? Na caan hi Bawipa caah na hmang maw? Ti hi nih hin aho caah dah na nun ti ca langhter rua tiah ka ruah. Zarkhat chungah ni sarih a um le nikhat chungah nazi 24 a um le nazi 24 chungah hin nazi 2 le minute 15 pakte ceu khi kan i pum va si kaw. Zarkhat chungah nazi 2 le cheu te si mi te kan i pum va si kaw. U le nau hna, nikhat i nazi 24 chung vialte caan a ummi vialte ah hin na caan hi Bawipa caah zeizat dah na hman? Sunparnak caah zeizat dah na pek? Pathian caah, Pathian ram kauhnak caah Bawipa rian ah ti ah hin caan zeizat dah na pek timi nih hin a langhter ngai. Kan chim lengmang atu lio le bang cu tlangau tam tuk kaw Facebook kau ah hin tlangau lawng te si le tlangau ah hin tor la cheng nan ṭhu. Chinlung media hna ka van zoh le thongkhat te hna nan ṭhu. Vaurawng ka van zoh le thong hi thong thum te hna kan ṭhu. Kan huam mi sen ṭhut ding si ko ai hon hi ṭhu hlah ti nak nawl kan neih le kan ni neih hna le a hmaan tuk e asinain Crusade thlangang in kan tuah la lai thu ding in kan pathum le pali nih kan i thlah le pakul 30 te nih khin an ṭhu le fiang ko mi cu kan hna nih hin Pathian bia theih hi a huam tuk ti lem lo. Pathian bia theih khi biapi salam ah a chia tuk ti lem lo. Kan hna nih hin biapi deuh i a chiahmi cu raltuknak, dothlennak, a herh lo ka ti bak lo tu ah hin mu ka chim duhmi ka hi. Kan hna nih hin a theih duhmi cu thil dang dang pi ka si. Kan caan kan suimilam te hi, kan nunnak te hi Khrih ca kan hmang bak lo. U le nau hna a rian ṭuannak cu chim lo, nangmah thazaang laknak ca hmanh ngeih na huam lo. Na thazaang laknak in nai pumhmi khi Khrih caah ka nung ngai ka temtuarnak kai hrawm tiah ma ruat lai ci. Nangmah thazaang laknak ah na rat ko cu. Na thazaang laknak ca in na ratmi khi a temtuarnak kai hrawm hei ti phun ma ruat lai ci. Nangmah pakhat thazaang laknak hmanh pei a ngeih nai huam lo cu, kai huam lo cu. Ah, si ko lo mai. Paul te pawl in nun hi Khrih an si ti Khrih ca an nun mi khi ai hlawk tuk. Rawl ei hmanh a huam lomi nih cun rian ṭuan cu zeitindah kan ṭuan khawh rih lai? Ka langhter duhmi cu u le nau hna. Kan nunnak hi ruat setsat a si law nun hi Khrih a si ti cu kan i hlat tuk ti bak ah ka ruah. A chimtu keimah thawk in kan dihlak te zong kan si kho men. Cucaah cun Paul zong cu vawlei cung a nun chungah hin mirum le milian ngan vialte a si nain a van i fian taktak dih hnu ah cun zeiti kha hnawmtam ah ka ruah dih hna ee ti. Vawlei cung chaw le va degree te hna ka ti phun zakip kan rak timi hna hi vawlei cung a biapi bik cemi kan rak ruahmi mi nih rak upatmi innpa thlakthang nih rak cawisanmi a ze a rian ngan tuk na a ropui ko ti rak ruahmi te hna hi Zeihmanh an rak si lo, caan sau caan rak si lo. A ngaingai tak te ti lo ahcun a hmun dingmi cu Khrih lawnglawng a si ti kha a fiang. Cucaah hi thil vialte kan rak buaipimi lemang hi pakhatnak si lo. Nunnak hi aho ca dah a busy lai, aho ca dah a nun lai ti ahcun Jesuh Khrih ca lawnglawng a si awk pei rak si hi ti hi Paul nunnak nih a kan cawnpiakmi te kha tuni caan ah van chim ta ka duh mi si. Cucaah kan nunnak hi Khrih a si ti hi kan hon ti khawh dingmi te Paul nunnak i a kan cawnpiakmi te kha pakhatnak ah chim ka duh si. Pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti sen Filipi a ngan pakhat a hme 17 19 kan zoh tikah cun sihmanhsehlaw a dang hna nih khan cun keimah entainak lungthin thiang loin Khrih kong kha an chim i thong i a um chungah hin harnak nih chuahhnawh chin lengmang seh ti duhnak in an chim. Paul cakuat khi va zoh u law a cawnpiaknak an soi tuk cu Paul hi. Paul cawnpiaknak khi daw cawnpiaknak hmaan lo Paul nih an soi tuk cu an doh tuk cu An ṭhuat tuk cu. Paul nih biatak a ṭanh ruangah hin zeiti ka miphun zong nih an ka huat ti. Ka u ka nau ka miphun hawi vialte ka Judah mi hawi mi vialte zong nih an ka ṭhuat le an ka rem lo le an ka doh dih a ti. An ka phom a ti cu. Hika chimmi le bang cu zoh hmanh u. Thong a um chungah hin va cei seh, va har seh, fak chin lengmang in va tuar seh ti ah hin an ka duh a ti. A kal cianak Khrihfabu thawngṭha a rak chimnak Khrihfabu te hna nih hin a kal hnu ah evangelist thar pawl an rak lut le nizan ti ni a rak rami pa pawl cawnpiaknak ah a hmaan lo ti an rak ti le an rak doh. An rak thah deng. A phungchimmi vialte an rak phelhpiak dih. An rak den. Hika zawn ah Paul nih a timi cu zei a si? Zeihmanh a poi lo a ti. Khrih kong chim a si poah ahcun kaa lawm ko ee. Tinhmi ṭha in a si zongah, tinhmi chian a si zongah ti ko ahcun soiselnak le thangchiatnak le dohdelnak le ṭhuatnak vialte hi cu a poi lo ki in khawh ṭhiamṭhiam ko ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Paul nih nun hi Khrih a si ti a fian tikah khin Jesuh Khrih ca i ka nun ko ahcun sunparnak ca i ka nun ko ahcun mi nih na piangthar lo ka ti zong le poi hlah mi nih na cawnpiaknak man lo ka ti zong le poi hlah mi nih na daithlang ka ti zong le poi hlah mi nih santlai lo pa mi hrokhrol pa ka ti zong le poi hlah mi nih na thiam lo ka ti zong le poi hlah Khrih ca a si popo ahcun timh ciammam tein an ka phomh zongah ruah pak lo pi in ka phomh sual zongah poi bak hlah Khrih caah cun kan hung ṭhiam ṭhiam lai ti. Cucu Paul nunnak i duh a nun tuknak cu si. Minung tampi cu keimah lila zong ka si ko. Van i khawn den sual hmanh ah kan tha chia tawn caw u le nau hna minung kan si ve caah mu kan mawh ve lo ee. Sihmanhsehlaw Paul nih cun khawn den sual zong a poi hlah ti, khawn hramhram zong a poi hlah ti. Khrih sunparnak ca a si ahcun ka ṭuan ṭhiamṭhiam lai ti ka si. Kai zuam ṭhiamṭhiam lai ti ka si. Kai pumpe ṭhiamṭhiam lai ti ka si. Harnak ka ton zong ah kai pumpe ṭhiamṭhiam lai ti. Zeicah ka rianhmi hi minung a si lo. Ka rianhmi hna hi kan leader pawl ca a si lo. Ka tuah hnawhchanmi hi CEBC pastor ca zong ah a si lo. Ka tuah hnawhchanmi taktak ka nun hnawhchan chanmi le hla ka cawn lengmangmi le headset maw te volunteer kai pek lengmangmi le biakinn ka ṭam lengmangmi le hawi theih lo te an hulei te headset le maw tiah hi sound system ka rak tlaihmi le hohmanh nih hngalh loin rawl ka rak ul lengmangmi le hohmanh nih hngalh loin sang le zawl te ama ministry te ah maw mizaw mifak maw bawipa caah tiah ka kal lengmangmi le ahohmanh nih ka peknak ka thawhlawm hi an theih lo zong hmanh ah poi bak hlah. Zeiti an ka ti sual zong ah poi hlah. An ka ti hramhram zong ah poi hlah. An ka ngiar zong ah poi hlah, an ka ṭhuat zong ah poi hlah. Khrih ca si ko ahcun kai lawm ṭhiamṭhiam. Ka ngol nain sai lai lo ti hi Paul nih a kan cawnpiakmi si u le nau hna. Cute cu nan thazaang si ve seh law ti ka duh ngaite. Cute cu kan thazaang si ve seh law ti ka duh ngaite. Minung cu kan i zoh tikah hin tha hna van kan pek ah kan tha tho ve tawn ko ee. Sinain than van kan pek lawng kan soisel tikah kan tha a chia tawn. Minung aw aan ah si loin ka tuah hnawhchanmi hi Khrih dakaw a si cu. Ka ṭuan hnawhchanmi hi Khrih sunparnak ca dawh a si cu ti kan fian a si ahcun zei bantuk dirhmun hmanh ah hin tluril loin a kan tunmer khawh lai ti hi Paul nunnak in hihi a kan cawnpiakmi hi pahnihnak ah chim ka duh si. Ka chim cang kha a pakhatnak cu nun hi Khrih a si ti kha a fiang i pahnihnak cu nun hi Khrih a si caah soiseltu ka nun hnawhchan le ka ṭuan hnawhchan hi Khrih ca a si ko ah cu nih cun a ka ngolter lai lo, ka tha ka chiatter lai lo, a ka tlukrilhter lai lo ti hi Paul i nun Khrih timi chungah a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. Pathumnak hi a cafang fe ngai, hme ngai le a rel nan i harh lai keimah lawng ka rel tuah lai nan duh le rak zoh ve u law. A pathumnak cu Khrih caah nun cu Khrih tem in i hrawm a si. Paul nunnak kan hmuh khawh a si. Paul nih nun hi Khrih a si a ti ah hin video TV zoh pah lok lak a chimmi si lo ee. Paul nih nun hi Khrih a si ti hi kehlei kap i barbecue i tlaih i orhlei kap i khuk i tlaih i video piah pa i zoh pa i a chimmi bia si lo. Thong inn ah a um. Thong an thlak, taza an cuai. Ka thi te lai, an ka thah lai ti a fiang tuk. Nero nih hin ti Rom siangpahrang pa Nero nih hin Khrihfa mi pawl hi Mi hrokhrol Jerusalem temple a khangmi pawl an si tiah a puh hna cu. A puh hna le Khrihfami vialte hi hetchet le maw tiah an dum hna le an tlaih hna le zeitin an tuah hna? An thah hna. An hngawng an tan hna, sahrang an sehter hna, mei ah an khangh hna. Cucaah kha lio chan i nun hi Khrih a si. To live is Christ timi nun hi Khrih a si. Jesuh Khrih zultu ka si ti cu thih he ai khat. Nan van fiang thiam cak maw? Atu bantuk i pulpit cung i hika i hrawkhrang i a him tuknak ahohmanh nih zeihmanh ti ti lonak security hna nih an kan congh dih i misual pawl hna an ra sual la ti an kan ven ṭhup i a him saling i dir i atu keimah bantuk i nun hi Khrih a si timi au sawsawh mi khan aa khat ne mam lo aa khat ne mam. Nero nih a dum hna le cu ahcun Paul nih cakuat a ṭial. Paul nih a chimmi cu nun hi kei ka caan Khrih a si ko. Mah cu a chimmi cu nun hi Khrih caah cun thih bak a si ee. Nun hi Khrih caah cun nun ngam a si. Nun hi Khrih caah cun temtuar ngam a si a ti i cu a temtuarnak cu khoika dah a langhter Korin cakuat pahnihnak ah a langhter. Ka rel hmanh la mu van ngai u law rak zoh u law. Khrih sal an si maw? Anmah nakin sal ṭha deuh ka si. Mihrut ka lo ai ne. Anmah nakin fak deuh pi in rian ka ṭuan. Thong voi tam deuh ka tla. Tuknak voi tam deuh ka ing. Thihnak in dengmang in voi tam deuh ka um. Voi 30 le voi kua tuk timi kha Judah mi sinin voi nga ka ing. Rom mi sinin voi thum an ka tuk. Voikhat cu lungcheh ka ing, tilawng rawh voithum ka tong, voikhat cu suimilam 24 chung tiah ka tang. Ka khualtlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka ton, mifir ṭihnung zong ka ton. Ka phunhawi Judah mi sinin ka ton, Jentail mi hna sinin harnak ka hmuh. Khuapi chungah khuapi chung ummi thil ṭihnung ka ton hna. Ramlak ah ramlak i ummi thil ṭihnung ka ton hna. Rili chungah rili chung i ummi thil ṭihnung ka ton hna i ka hawikom ṭha taktak a rak ka hawikom taktak an rak si lo. Mi hlennak kha ka huah tawn. Rianhrang ṭuan a um zungzal. Zan it loin voi tampi ka um a herh tawn. Tihal le rawlṭam voi tampi ka ing. Rawl ei awk ngei lo le dornak ngei lo le hnipuan loin ka um tawn. Cun a dang cu zeihmanh chim lo. Khrihfabu zawn ka ruahnak nih hin nifate a nenh in a ka nenh. Cucaah cun Paul hi Jesuh Khrih nakin a tuar deuh tisa in an rak timi hi si cu. Paul hi Judah mi nih voi 30 le voi kua in voi nga bak an phomh ee. Rom mi nih voi thum bak an phomh ee. A donghnak ah martar in a thi. Rawl ei lo hin zeiti voi tam tuk u. Kannih cu zarhpini i pumh i kan rak rat i rawlṭam breakfast ei huaha man lo thaithawh ei huaha man lo laklawh nawn kan um hmanh ah kan thaw. Kan huam huaha lo hi ei. A zei bia rawl lo in um caan a tam tuk. Ti lo na um caan a tam tuk. Ihnak hmun nei lo um caan tam tuk. Tlai deuh cu chim lo. Zan khua ka dei lengmang hi Bawipa ca a tam in a tam tuk ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian ca i a temtuar ning khuaruahhar si. Culawng maw si hlah, a kaltak dih cu ta. Thangṭhatnak vialte a kaltak dih. Upatnak sinak vialte a kaltak dih. Jerusalem Council bak i cabuai special i a ṭhu i zung a kai mi pa vialte a kaltak le umnak ngei lo zanṭim ah khuamang ah ramlak ah thingtang ah ruah pasur lakah har ciahmah tein zeiti keimah tein rian kai ṭuan a ti. Amah tein rian ai ṭuan le tembing taktak la har taktak in pei Khrih caan a rak nun cu le na. Cucu cu hei nun hi Khrih a si a rak timi kha si cu le na. Amah lawng maw si hlah ee. Zultu 12 vialte an nunnak kha zoh u cu lawng te an rak si dih kha. An nupi in kaltak kha an fale an rak kaltak hna kha. A zeitin donghnak ah an rak thi ko lo maw kha? Fangkua fanghra pek men hin Bawipa ca ka ṭuan e ka nung e ti ah kan ti sual lo ding ah ka duh ngai te. Ne ni caan ah hin aw hika ummi vialte nih ram le miphun kan dawt ka ti le ram le miphun caah zakhat hna kan pek si ko lo maw? Zahnih hna kan pek. Kan nih nih cun e kan thawh tam tuk e cu e khai kan ti ngaingai tak te ti lo an kan u kan nau cu an nunnak an ngeihmi an kut pakhat te khan pek pahnih khan pek. An nunnak vialte an pek dih dahawh. Khi hna pawl pekmi le na pekmi hi cuai thlai ṭi ahcun nang na pekmi kei ka pekmi hna cu zeihmanh si lo. Cu bantuk te cu si u le nau hna. Bawipa ca kan i pe ngai kan ti le thlakhat ah voikhat meeting kan hei kai. Kan nih bu le bang cu meeting kan sawh le thla hnih ah voi khat lawng si cang le thla hnih voi khat meeting hmanh hi kan kai huam huaha lo. Cu hmanh ah cun a dih hlan ah hin kan chuak hoi. Ka hei langhter duhmi cu Khrih ca kan nung tiah kan, kan, kan ti ko nain mi hi pa Paul harnak le Paul temtuarnak le na temtuarnak thei le Jesuh Khrih temtuarnak cu cuai thlai awk a ṭha lo u le nau hna zeitluk in dah Khrih ca an rak nun ti hi langhter ta ka duhmi si. Culawng maw si hlah e vawlei cung i zumtu vialte zultu vialte cuticun nemnak an rak tuan i Khrihfa hmasa hna vialte an rak tuar i missionary vialte hna an rak tuar i harnak phun zakip an rak tuar si. Mah hika i hmanthlak khi ka le kap deuh i a ummi khi Perpetua le Felicity ti si. Mah Carthage ti an ko i atu lio khua ahcun Tunisia a si i phundang ka chim sian Africa ram a si. Mah hi AD 203 ah maw AD 200 le zabu pahnihnak te ah khan Pathian thawngṭha a rak kar tikah khan hi nu pahnih hi mah hi ka pha Perpetua kan timi nu mirum si cu a pa hi mirum ngaingai a si. Mirum ngaingai si Jesuh Khrih a zum. Jesuh Khrih a si le Rom pawl nih Rom Pathian bia kan fial hna i hi hna nu pahnih te hi Pathian nan bia lai in ti. Hi nu Perpetua kan timi cu mirum a si. Fate zong a ngei. Sihmanhsehlaw kai let kho lo a ti. A pa nih an in thah lai, a si kho lo a ti. Tangka tampi in Rom cozah sinah khan a va kat hna. Thathlau ti a va lem hna. Si aw kan in bawmh ko lai an ti. Na fanu nih Jesuh Khrih ka zum lo timi te ka khat te chim sehlaw thihnak in a luat lai ee. An ti. Sihmanhsehlaw minu an hal tikah beel cu beel a si ko. Pangpar tonak beel cu beel a si bantukin ai thlen khawh lo, beel a sinak ai thlen khawh lo bantukin Khrih ka zumhnak ruangah cun Khrihfa timi cu kai thleng kho lo, ka identity a si ti. Ka muisam ka identity ka sinak hi Khrihfa a si cang caah hin beel cu beel beel cu ukang ti awk a ṭha lo, beel cu motor ti awk a ṭhat lo bantukin Khrihfa ka sinak cu zeihmanh ka thleng kho lo. A fate hi a pa nih an va ken tawn le na fate na zaangfak lo maw na fate hi na thih tak ding ah hin ngakṭah tein um ne lai teh na zaangfak lo maw tiah an ti le Bawipa nih a zoh ko lai ti keimah nak in Bawipa nih a dawt deuh a ti ka nu kan dawt tuk a ti ka pa kan dawt tuk a ti sihmanhsehlaw Jesuh ka dawt deuh ee kei cu Khrih caah ka nung ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. A salnu te he tuak hmanh u. Mah cu Roman thah cuahmah lio hna i kum zahnih bu 203 lio bak a si cu. An tlai hna la donghnak ah cun ciartuar ah an chuahpi hna le cuka ciartuar ah cun sahrang cawki sau taktak mi pawl a suk bak i sumi pawl sahrang kan auh hna le thua pat hna seh bar ce hna seh seh hna seh an ti le an rak thlah cu. An rak thla la rak ra le a seh lo. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i cu tluk i mithah mang bak i a hon tlimi bak cu a hmai kan phak ah a dir ee ti a seh lo. A si kho ne lo an ti zeidah an tuah vainam in mithat mi gladiator pawl khi mah tia tia pumrua ṭha takmi vainam bak in cung in an thlah hna lam va zuang le an thah hna. An thah hlan ah hin a timi hna cu ka dawtmi neni ummi vialte hna Jesuh Khrih hi ka khamtu le ka bawi a si. Jesuh Khrih cu zei he hmanh ka thleng kho lo. Khrih caah kan nung. Cucaah cun nanmah pawl zong nan ralchia hlah u. Kanmah bantuk Khrih ca rak nung ve ko ti hi thazaang an pekmi hna a si. Cu nih cun vawleipi tuanbia thlen cu. Cucaah cun Martha ni sarih hi zei si Perpetual le Felicity caah tiah holiday bantukin Rome, Roman pawl, RC pawl nih cun an tuah piak hna i hi hna pahnih philh lonak celebration kum chiar te an tuah piak pekmi hna a si. Nu an si nain a pa a rum tuk, mirum an si, fanu nei an si, chungkhar nei si, a siang lo hnu khel nih he a dawt tukmi a si nain Khrih ca i thih le temtuar le vainam i martar thih kha ai thim deuh. Cucu Pahnihnak i khika zawn i ummi ramlak i ummi te khi zeidah si ti sin Antony of the Great. Anthony of the Desert ti zong an kawi. Anthony of the Great Sing Anthony of the Great ti zong an kawmi si. Mah cu pa cu Egypt ram ah a chuakmi pa a si. Egypt ram ah a chuakmi si le mirum ngang an si. Milian ngang ngang an si. Sinain cu pa nih cun a timi zei si ti si ahcun zeidah a tuah? A rumnak vialte a kaltak. A chungkhur khar vialte a kaltak. Zeizong vialte kha a kal tak dih le zeidah a tuah ti si a kal le ramlak ah khi ramlak ah a va kal le phungki Khrihfa phungki a va ṭhu cu. A va ṭhu le Bible ca a re, rawl a ul, thla a cam, Pathian temhinnak aa hrawm, hatchet le maw ti a thlarau ṭhannak ding caah vawlei chaw vialte kha kaltak aa tim i simple te nun kha an cawng. Simple te nun an cawng. Thuam ṭha in hruk duh lo. Convenient ngai, rum ngai in, nuam ngai nun kha an kaltak i cuka hmun ah cun a va kal i mah cu bak cun zeidah a chuak ti si ahcun the father of monasticism ti an kawh hi pa he. Zeidah si kan ti si ahcun Khrihfa phungki vialte an pa bik a si ti. Mah cu thok cun AD pathum in AD pali in panga hrawnghrang tiang khi Khrihfa phungki a rak lar tuk. Atu i Kawl phungki na hmuh bantuk in ti te an ṭhut bantukin kan nei ve cu kanmah Khrihfa phungki hi a kong a chuah tikah tampi kan i chimh ṭhan te hna lai. Cucu kan nei ve. Ka langhter duhmi cu zeidah ka langhter duh ti si ahcun culawng maw si hlah vawlei cungah kan Bible ca biakam hlun zongah thluachuak mi pa tiah kan kawhmi pawl hna hi atu ah kan fal kha Abraham nan um lai dah tiah ka ruah. Abraham te hna nan ko me Abraham thluachuah cu kan duh tuk cio si aw. David nan um ko lai tiah ka ruah cu atu hnu man an min hi van et van chap awk ṭha seh David ai ai chap mi nan um kho men. David te hna hei ti bantuk pawl te hna ti bantuk pawl kan duh hna le Pathian nih thlaw a rak chuahnak hna le Pathian nih a cawisannak hna hi kan duh tuk nain kan theih lo kan philhmi tawnmi cu Khrih ca i an temtuarnak kan rak ruat tawn lo u le nau hna. Noah Noah hi kan uar ngaimi a si. Asinain Noah nih kum za le kum 20 dawh Bawipa nawl a ngaih aw. Noah thluachuah cu kan duh tuk nain Noah cu min zong kan i sak i Abraham thluachuah cu kan duh tuk i David thluachuah cu kan duh tuk i asinain kumpi kum za le kum 20 dawh Bawipa ca an rak nun cu le nau hna. Cu hnu ah cun a theipar an hmuhmi a si ti kha langhter ta ka duh si. Cucaah ka bia ka fun a si ahcun hika zawn ah Roma ngan pariat a hme hlei sarih ahcun zeiti Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun Bawipa sunparnak zong hi kan i hrawm ve lai ee. Minung tampi cu sunparnak hrawm tiang lawng hi kan duh. Zei khi dah kan lawh tawn ti si ahcun zei khi dah kan lawh tawn ti si ahcun vailam cung i an tahmi pa bantuk lawng kha kan duh. Nihin ah hin paradis ah keimah he kan um ti timi sermon cu thazaang kan la tuk. A tuahnak ai tel lo, a fimnak ai tel lo, a ṭhatnak ai tel lo, a zeihmanh ai tel lo nain Bawipa velngeihnak thawngin nihin ah nang cu paradis ah nai din cang a ti. Pathian nih vancung khua a kaiter timi sermon cu kan duh taktak. Zeitik khun ah dah kan duh ti si ahcun thihnak kan ton ah kan duh bik. Cu hmanh ahcun vawlei cung i duh paoh i a nungmi pawl ca ko ah khin kan duh khun. Bible nih a kan duhtermi cu khakha sermon kha si lem lo. Bible nih a kan duhtermi le Jesuh Khrih nih a kan duhtermi cu ahohmanh zulh nan ka duh ahcun fawi te zulh ka ngah lai lo ti bak. Vailamtah nih phurh bak ve lai a ti dawh u le nau hna. Jesuh Khrih hi mai zu prittat bantuk sawsawh men in fan sawsawh ban prittat uar in kan uar le sihmanhsehlaw Khrih na zultu si cu ahohmanh nih kan duh lo tiah an ṭial cu. Carl Eidelman le bang nih cun not a fan timi ca ka ṭialmi ahcun Khrihfabu tampi le Pathian rianṭuantu tampi le member tampi le nihin i zumtu ai timi vialte hi cu Jesuh Khrih prittat uar in a uarmi lawngte kan si te. Sihmanhsehlaw Khrih ca i nun ve cu Khrih ca i temtuar ve cu ahohmanh nih kan i thim lo ee ti. Ka ruah lengmang ah a si lai tiah ka ruah. Cucaah Paul nih nun cu Khrih a si a ti tikah hin nunnak cu Khrih ca i temtuarnak nih a zulh ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi te kha tuni caan ah van chim van langhter ta ka duh mi si. Panganak ah Panganak ah Paul nih tunai ah khan ka nun ri ahcun ka duh a ti. Asinain ka nun ri ahcun nanmah ruang a herh deuh a ti. Keimah cu thi ding law vancung khua ka kai lai ti. Sihmanhsehlaw ka nun ri hi ka duh deuh a ti. Zeicah ti si ahcun ka nun ri ahcun ka nun khua sau lai le ka fanu le ka fapa le chungkhur khar nupi hna ka ṭhi ve lai le inn te lo te zong ka rian ta ve lai le cucun cu bantuk cu bantuk te cu ka tuah ta lai le cuka khua zong ka tlawng ta lai. Ka pawngkam khua tete hna ka pal lomi hna an um hmun nuam tete hna ka kal lomi khua an um ca hin ka va kal lai a ti lo. Paul nih nun hi ka duhnak um ti a thi lai sing ti cang khi a thih hlan ah ai fian ko mi cu nung ka thi zong ah ka zei poi lo ti sihmanhsehlaw van nung ri ning law nan sinah van ṭhu ri deuh ning ti ka duh ti zei ruangah ka duh ti si ahcun nanmah nih Pathian sunpar le ngannak nan hmuh khawh nak hnga ding caah nan ca rian ṭuan hi ka duh ka ti. Nanmah nih Bawipa sunparnak nan hmuh khawh ve nakhnga Khrih hnuzultu nan si khawh nakhnga ding caah nanmah caah hin nun ka duh ee ti. Cucaah cun zeidah si kan ti si ahcun Paul nih nun hi Khrih a si a ti tikah hin zeidah ai tel? Midang ca, midang nih Jesuh Khrih an theih khawhnak ding ca i va ṭuan, va nun khi, thawngṭha va chim, va phuan khi ai tel. U le nau hna, nun hi Khrih a si ti hi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si ti zumh tiang lawng a dih lai a dih lo. Na zumh bantukin midang kha nangmah na zumh na tincomi Jesuh Khrih Pathian pennak chung an luh khawh ve nakhnga sahernak nun, hei zawnruahnak nun, hei bawmhnak nun, a rian ṭuan ve nak ai tel. Zeitindah Jesuh Khrih ca na nun ah Bawipa rian ṭuannak ah tel lo na um khawh? Ka nolh lai. Bawipa ka zum ka zum na ti ṭung i zeitindah Khrihfabu rian ah zeitindah Pathian rian ah i tel loin le paih sasawn Khrih zumtu na si khawh? A si kho lomi si ma kha. Khrih zumtu taktak cu ahohmanh lamkaltu chan in a hlan chan zong in anmah ca lawng an nung kho lo. Keimah van ka kai ah a za timi ahohmanh an um lo. Anmah van kainak in a dih lo. Anmah van kainak in ai thok i midang ca nunnak peknak in a dong ti kha Bible nih a kan cawnpiak khawhmi a kan cawnpiakmi a si. Zo law u le nau hna. Jeim nih a ṭialmi ka uar tukmi um. Thil hi nan duh a ti. Thil hi nan duh le sihmanhsehlaw nan hmu kho lo a ti. Thil a cheu cu nan duh nan duh le nan hmu lo a ti. Nan hmuh lonak chim nan duh maw? Pakhatnak, thla nan cam lo caah a si a ti. Thla hi cam u law cu nan duhmi vialte hi Bawipa nih hin an theihpiak hna lai an pek ko hna lai a ti. Cucaah nan duh lo nan hmuh lonak cu thla nan cam lo caah a si pakhatnak. Pahnihnak cu tin ti ṭhan. Sihmanhsehlaw ti cu a cheu cu ti thla nan cam ko nain nan hmu ṭhiamṭhiam lo. Ne nih rami vialte hi cu nan dihlak hin thlacam lomi cu nan si la lo. A tlawm bik rawi lai tal tlawm bik i lai tal ahcun thawhka kha cu nan har kho men a thawh tlaimi hna nan um kho le. Ka hei langhter duhmi cu thlacammi lawngte nan si ko la, a tlawm le tam le a sauh le sau lo le thlacamnak nun a ngei le ngei lo lawngte kan si lai. Sihmanhsehlaw a cheu cu thla nan cam nain a ti. Zeiti? Nan hmu ṭhiamṭhiam lo ti. Zei ruang ah dah nan hmu lo ti ahcun nan i timhnak na ṭha lo cu ti cu. Kha a Bible cak zoh law nan hmu kho lo. Zeicahdah nan i tinhmi kha a ṭha lo. Nanmah nuamhnak ca lawng i hman awkah khan thil cu nan hal. Zumh awk tlak lo minung hna. Thla nan cam ah cu nangmah siremnak, nangmah duhmi tlamtlinnak, nangmah duhmi nak lawngte, nangmah ca lawngte kan hal cu. Kha bantuk pawl minung kha cu zeiti zumh tlak lo minung a ti. Cucaah cun the motive of prayer timi thlacamnak a phundang ka chim si ahcun kan khuaruahnak kha biapi tuk. Na nunchan hi nangmah ca lawng a si ahcun zumh tlak lo an ti bak lai Bawipa nih. Na rianṭuanmi na business zong hi nangmah ṭhanchonak ca lawng a si ahcun zumh tlak lo an ti bak lai. Na sipuai zong hi nangmah ca lawng a si sual ahcun zumh tlak lo an ti ko lai. Bawipa nih sipuai a kan pekmi, tangka a kan pekmi, rian a kan pekmi, fimnak a kan pekmi, thiamnak, hngalhnak, thil ti khawhnak a kan pekmi vialte cu Khrih sunparnak caah hmang ve hna seh ti kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, kan bu ah hin cathiam tampi nan um ko. Holh thiam tam tuk nan um. Mifim tam tuk nan um. Thil thei tam tuk nan um. Mirum tam tuk nan um. Pathian nih khuaruahhar thlaw an chuah cuahmah mi hna nan um. Kan i lawm tuk. Asinain nangmah ca lawng i na hman sual a si ahcun Bawipa nih ni ni khat khat cu zumhtlak lo nangmah diriamnak le nangmah ca lawng a nungmi an ti bak te lai. Cucaah Bawipa nih tam deuhdeuh an pekmi le tam deuhdeuh an thlaw an chuahmi cu a sunparnak ah hin rak hmang ve seh ti pei an duh tuk cu u le nau hna. Nun hi Khrih a si ahcun nunnak kan timi vialte kan ngeihmi vialte sunparnak caah hman ding a si ti kha ka zawn hmun ah a kan cawnpiakmi chim ka duhmi si. U le nau hna, Paul nunnak ah Efesa ngan pali Efesa ngan pali ah kan hmuh khawhmi cu zeidah si ka ti si ahcun rejoice in the Lord a ti. Khrih nan chungin nan nun Philippi ah Philippi ngan pahnih a hme pakhat ah Khrih chungin nan nunnak ah khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? A ti. Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw nan i zaangfah maw? Khrih chungin nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Philippi ngan Philippi cauk hi dali lawng um le hi Philippi cauk chungah hin dawh rejoice in the Lord timi Bawipa i lawm ko u Bawipa i lawm ko timi hi voi hlei khat a langhter. Paul hi zei ah dah ai lawmh ti si ahcun vawlei thil ai lawm lo. Zei ah dah ai lawmh? Khrih chung tu ai lawm. Jesuh Khrih in zeizong vialte a tling ka ti kha Pathian in zeizong vialte an pe lo nain Pathian in Jesuh Khrih an pek i Jesuh Khrih in na herhmi dihlak vialte a tling dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na duhmi paoh cu an pe lai lo. Cucaah fiang bak. Pathian nih na duhmi vialte pek a tim zong ai tim lo. A plan zong a kan mi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai timhmi cu na herhmi vialte an pek dih. Aho, aho chungah? Jesuh Khrih chungah an pek dih. Cucaah cun Paul nih a kan cawnpiakmi cu si Khrih chungah khan i lawm u a kan ti. Minung tampi cu kan i lawmhnak hi Khrih ah si loin leng ah a si. Sak lo mei? Fanu fapa kan ngei tahchunhnak ah kan fanu le kan fapa le hna an zia ṭhat deuh poah ah zeitin kan i lawm ko lo maw? Kan i lawm. Kan tha tho maw? Kan tha tho. Kan duh ning an si lo poah in dah kan um kan lungrawk ko lo maw? Kan lungrawk. Kan nupi le zong kha kan duh ning paoh in um ah khan zeitin kan i lawm ko lo maw? Kan i lawm. An um lo poah le kan si dih pasal pawl. Cuve bantuk nupi le hna nan var te ziding lo te cu thip te man in i lawm ko lo maw nawm tuk. An van din sual an i ngai lawng te nan khat ve. Nan i lawmhnak hi thil ah si cu, a minung hna si cu. Nan chaw nan va hna si cu. Tangka nan ngeih deuh le nan hna ngam cu. Nan ngeih lo deuh le nan lungre thei cu. A ngaingai te ti lo ahcun Paul tu nih kan cawnpiakmi cu nan nunnak hi Khrih chungah bunh u. Khrih ah ni lawm u a ti. Khrih nan i lawm ahcun na u na nau kha a duh le a ṭha kho a chia kho lai nain Jesuh Khrih nai lawm ahcun cu bantuk thil vialte cu tuar khawhnak thazaang an pek lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah Paul aa nuamhnak hi Paul i a nunnak hi Khrih ah a hram a bunhmi a si ti kha langhter ta ka duh. Ka bia kon fun lai. Cucaah u le nau hna pakhatnak bik ah chim ka duhmi, ka biafunnak ah chim ka duhmi cu kannih cu Pathian sermi kan si, Pathian ta kan si, Pathian muisam loin sermi kan si. Kan title hi motor siseh law kan title hi Jesuh Khrih dah si cu. A ngaingai te ti Pathian muisam cuang timi the image of God timi Pathian muisam ti hi Pathian ta nan si tinak ka si cu a sullam cu. Cucaah Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser. Pathian nih nangmah zong an ser. Cucun Pathian mui na lawmi a ruang cu Pathian ta na si. Cucaah nangmah cu nangmah ta na si lo. Nangmah cu Pathian ta na si ti hi pakhatnak ah kan zoh tikah kan hmuh khawh. A pahnihnak Pathian ta kan sinak a kan cawk ṭhan cu zeiti? A man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u ti a voi hnihnak. A voi khatnak cu Eden dum bak ah Pathian ta kan si i a kan ser i Pathian nih ka ta timi cu zeih. The image of God Pathian muisam sinak pi hi na kan pek cang. Cu dih hnu ahcun Jesuh Khrih in ra le Fapa Jesuh Khrih a thisen le a nunnak in a voi hnihnak dakaw a kan cawkmi kan si cu u le nau hna. Pathian ta na luat kho bak lo. Original in nang Pathian ta na si i nihin hrin ṭhanmi nangmah le keimah hi a voi hnihnak Jesuh Khrih nih a ta sinak in a nunnak bakin a kan cawkmi kan si. Na kut zong in na ta sa kho lo. Nan pum cu zeiti Thiang Thlarau biak na Na pum zong na ta si kho lo, na kut zong na ta si kho lo, nai dawhnak zong nangmah ta lawng si lo. Zeihmanh in na ta um lo. A dihlak in Bawipa ta lawng te a si. Bawipa nih a voi hnihnak an cawk bak mi na si ti kha hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, Khrih sunparnak caah Pathian caah Jesuh Khrih caah dakaw Bawipa nih hin a kan sermi le a kan tlenhmi kan si cu. Kan donghnak bik i ka chim si ahcun Kolos a ngan pakhat a hme 16 ka zoh kan zoh a si ahcun Pathian nih hin Khrih thawngin van le vawlei a chung ummi thil vialte hi a ser dih hna i hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawl ngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i zeitikah donghnak Khrih caah ser an si. Kolos a ngan pakhat 16 ahcun khuachia hmanh hi Khrih sunparnak caah ser an si a ti. Thlarau ṭhalo kan timi hmanh hi Khrih sunparnak caah ser an si a ti. Hmuh khawhmi vialte zong hi Khrih sunparnak caah an si. Hmuh khawh lomi vialte zong hi Khrih sunparnak caah an si. Sermi vialte a si ee. Jesuh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan bia kan donghnak ah chim ka duhmi cu aw ka nunnak kan timi hi Jesuh caah dah mu rak si. Ka fimthiamnak cu zong Jesuh caah dah mu rak si. Ka tangka zong hi Jesuh caah mu rak si. Chungkhar nu le va kan rak dirhmi zong hi Jesuh caah mu rak si. Fanu fapa Bawipa nih rak kan pekmi zong Jesuh caah mu rak si. Jesuh ca bak ah Pathian ca bak ah Khrih ca bak ah hei a rak si ko hi ti hi Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiak i Paul nunnak ah pakhat hnu pakhat kan zoh tik kan hmuh khawh mi si. Cucaah nang teh Khrih caah na si maw? Kei ka caah cun nun hi Jesuh Khrih a si ko tiah kan ti kho ve lai maw? Khrih caah kan nung kho ve lai maw? Jesuh Khrih ca i a nungmi cu an thih tikah hin ti hinak i a ṭha deuhmi an hmuh ee ti. To live is Christ, to die is gain. Jesuh Khrih ca i a nungmi paohpaoh cu an thi tikah hin hinak i a sunglawi deuhmi, a ngan deuhmi, a ropuimi sunparnak kha Bawipa nih a pek hna, a hrawm hna ti. Sihmanhsehlaw Khrih ca i a nung lomi paohpaoh cu an thi cu an loh cikcek a si. Thilo nung lo i an kawlmi vialte an lo an a lo dih cikcek pinah zungzal in an lo ee. Cucaah cun Jesuh Khrih ca in nun kan ti tikah hin Khrih ca na nun tikah hin zeizong vialte caah ai tel chih cu u le nau hna. A ngaingai taktak ti lo ahcun Khrih ca i a nung bakmi Bawipa ai bochanmi Bawipa ca a nungmi cu nan pawngkam ca zongah ai tel cang cu te automatic in Bawipa ca nan rak nun tikah khan a theipar kan rak zun cang cu te. Nan miphun zong nih kan zun cu teh, nan Khrihfabu zong nih kan zun cu teh, zum lotu zong nih an zun cu teh. Khrih ca na nun tikah khin ai kan sung patla ti ruat hlah, na nung deuhdeuh, na man a sunglawi deuhdeuh, na nung deuhdeuh, na thluachuah a ngan deuhdeuh ti hi Khrih ca in nun nih a kan cawnpiakmi a si ti hi tuni caan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak kan sa lai. Nan thinlung tein nan rak i pumpe kho ve hnga dek maw? Bawipa Khrih caah ka nun khawh ve nak kha Thiang Thlarau ka bawm tiah nan thinlung thla rak cam ve dingin tuni caan ah sawm kan duh hna. Thawngṭha kan theihmi hi kan nunnak ah a tak i kan nunpi khawhnak kha Thiang Thlarau bawmh hal hna sih law Khrih ca hrimhrim ah rak nung ve dingin tuni caan ah hin nan thinlung ipnak rak ngei ve u. Keimah thluachuah thangṭhatnak, thluachuah peknak ka caang donghter te lai. Thluachuah kan petu Pathian Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang te le vancung khua Zakip nih thangṭhat u sih. Tuchun amah Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu le fapa le kan dihlak cungah le online na rak kan telpimi vialte hna cungah le CEBC chungtel vialte ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin Kan Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le lamhruainak le Thiang Thlarau umpinak cu atu le zungzal in hmun zungzal ko seh. Amen. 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 Coffee, coffee chuahnak ah kan chia i coffee lak pah cio u. Din khawh a si lai. Chuahnak ah coffee kan chiah. Zo.